Hnangv siang box bun jiu-baang hiuv, mv baac maaih nyungc dongh wuov jiex daaih gorngv taux wuov feix orn doic nyei, maaih deix hiuv, maaih deix sortv mv hiuv, dongh longc Facebook cuotv deix nor hnamv daaih hiuv duqv nyei. Wuov ninh jiex daaih i norm leiz-baaix fai ninh duqv nzuonx biauv caux Tin-Hungh yiem nor, ninh mbuo Canada jiu-baang ninh mbuo mbenc leiz-baaix daaih, weic zuqc yiem zuqc norm qangx nor mv haih mingh zoux leiz-baaix, mv baac bun mbuo haih duqv mangc yiem Zoom. Wuov maaih i norm leiz-baaix, da'yietv norm yiem mienh nyei waac nor, taux naaiv 9 hlaax 18 naaiv 5 mong oc. Liuz nor, mbuo dengv yiem Facebook deix fai mv maaih nor gapv jienv naaiv Zoom ID liuz haih duqv bieqc mangc. Dongh naaiv 9 hlaax 18 5 mong naaiv yiem mienh waac liuz nor, aengx maaih norm leiz-baaix taux naaiv 9 hlaax 20 naaiv yiem Janx waac liuz nor, Janx waac nyei yiem ganh norm hnoi, mienh waac ganh norm hnoi liuz nor, gorngv mienh muoz eix duqv bieqc caux jienv nor, tov ceu jienv naaiv fai mbuo bieqc wuov. Yaac dongh Jeff ninh an jienv wuov mbuo nyei MEC nyei Facebook nyei live oc, mbuo yaac duqv buatc dongh ninh mbuo bungx cuotv ziangh hoc naaic mbuo juangc jienv mangc oc. Naaiv se daaih siang nyei se maaih hnangv nor mbuo mbuo liuz daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux jiez gorn. Ziouv aac, yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei njang-laangc nzie jienv, Ziouv nyei en yaac nzie jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix yaac baengh orn jiex muonz. Ziouv, ih zanc yie mbuo yaac duqv gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv oix jiez gorn buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, baaix ceng meih, yaac baaix nzung ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh, norm ziangh hoc tov Ziouv ganh yie mbuo hingh jiex nyauv hnyouv nyei jauv ziex nyungc, dongh nyauv yie mbuo ngorc famv fai buonv-sin nyei baengc ziex nyungc, yie mbuo fangx kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi yie mbuo norm ziangh hoc baengh orn nyei yaac nziex nzingx nyei baaix ceng Tin-Hungh. Yaac yie mbuo muangx daaih haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem nzung, yiem zunh doz waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo buoqc zaangc meih. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Aengx yietc norm leiz-baaix Tin-Hungh beu goux mbuo yietc zungv aengx duqv buatc dauh dauh henv nyei nzuonx daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux, Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung ceng Tin-Hungh oc, fongc horc Tin-Hungh. kungx oix zuqc dengv ninh nyei mbuox hnangv mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Aengx juangc jienv baaux nzung, Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv hnoi-hnoi goux mbuo, mv gunv bun mangc mv buatc gorngv ninh hnangv haaix nor goux mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo jiex daaih nyei nyungc-nyungc sic ninh tengx mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo daux gaux weic fongc horc mbuo nyei, fongc horc nyei mborqv yiem outside wuov. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, ceng meih, taaih meih, kungx meih ganh nduqc dauh yie mbuo horpc zuqc ceng. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz aengx duqv yietc norm leiz-baaix mingh zoux gong nyei yietc zungv mienh gox mienh yiem biauv, yaac se fih hnangv bun yie mbuo duqv meih nyei njoux en beu goux yie mbuo dauh dauh, maiv gunv yie mbuo gox fai lunx, dauh dauh duqv zipv meih nyei hnamv, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei aengx nzuonx daaih juangc jienv fu-sux meih yiem naaiv, bun yie mbuo ih hnoi duqv haiz nyei Ging-Sou nyei waac yaac haih tengx yie mbuo orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo nyei hnyouv dongh mauv oix zoux kuv sic nyei yietc zungv, bun yie mbuo haih zoux duqv weic Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo, Ziouv aac. Yaac bun yie mbuo fongc horc nyei yietc zungv, dongh Ziouv bun yie mbuo nyei, bun nzuonx longc zoux Ziouv nyei gong, bun meih nyei gong haih hiaangx, haih mingh taux norm-norm dorngx, haih bun mienh duqv haiz meih nyei mbuox, haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ceng meih, taaih meih, daux gaux dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic gaax mbuo, mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv caux ninh wuov hnangv haaix nor oc, bun mbuo ganh longc mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo nyei quiet time wuov, caux Tin-Hungh gorngv, dau Tin-Hungh gorngv mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien leih ndongc haaix go oc. Aengx baaux nqa'haav laai wuov diuh Worthy of the Lamb oc, Jaaix Jiex Nyei Yungh Dorn. Dor-ziec weic njaaux yie nyei zuiz, tengx yie ndaam nzingc zuiz nziaaux nyei, weic hnamv meih daaih yaac ceng tov haic nyei en. Dor-ziec weic Ziouv nyei hnamv, dor-ziec Ziouv nyei buoz dingc, nzaaux yie benx cing-nzengc nyei mienh. Ih zanc yie hiuv meih bungx nqoi yaac caux buangv yie zuiz. Jaaix jiex nyei yungh dorn, zueiz jienv hungh nyei weic. Ih zanc meih ndortv jienv Baengh orn ndorm oc. Mbuo laengz zingh haic oc, mbuo Yesu se ndau wuov jaaix jiex nyei yungh dorn. Ih zanc ninh duqv zueiz jienv guaic oc, tin-dorngh ziouc goux jienv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zieqv duqv gorngv bieqc hnyangx daaih mbuo buangh zuqc ziex nyungc baengc. Da'yietv se daaih dongh ih zanc naaiv COVID nyei baengc, ndau wuov bun mbuo tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo yiem lamz, tiuv mbuo zoux gong jiex mingh jiex daaih, bun mbuo liuz mv deix ziex hnoi aengx mbuo aengx buangh zuqc oc douz ziec naaiv deic-bung. Gauh camv se ziec naaiv West Coast, mbuo nyei Laatv, Oregon caux California ziec gauh camv jiex oc. Nor bun mbuo ndau wuov mv haih mingh haaix, ih zanc mbuo duqv buatc ga'nyiec oc opv nyei oc. Ndau wuov, mv baac longx nyei se laaix mbuo mv haih mingh haaix daaih, mbuo yietc zungv haih daaih taux naaiv leiz-baaix oc. Liuz nor a'hneiv haic duqv buatc mbuo mienh muoz camv nyei, ndau wuov duqv daaih nqaang daaih zoux leiz-baaix fu-sux Ziouv. Mbuo ndaangc jiez gorn mbuo ndau wuov muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo fungx norm ziouc bun ninh oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo duqv aengx maaih norm ziangh hoc daaih taux gapv zunv doic naaiv, yie mbuo duqv ceng meih, yie mbuo duqv taaih meih. Ih zanc lengc jeiv nyei yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv zoux Singx Lingh dorh yie. Yie se zuiz-mienh. Yie ganh se mv maaih cong-mengh. Yie ganh se ndorm-ndorm muonz zoux dorngc jienv Ziouv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei en, weic laaix Ziouv nyei en, yie se daaih haih duqv qangx daaih naaiv fu-sux meih. Tov Ziouv longc yie gorngv nyei waac, yie zoux nyei nyungc-nyungc haih taaih Ziouv nyei mbuox, haih ceng Ziouv nyei mbuox, duqv njang-laangc, duqv ceng. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, yaac tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih Singx Lingh gorngv Ziouv nyei waac taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei buonc, bun ninh mbuo yaac haih zipv duqv Ziouv nyei waac yiem Ziouv daaih. Yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi oix gorngv deix taux ndau wuov Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei maengc, ninh ceix mbuo, zeix mbuo dauh dauh daaih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ninh hiuv nzengc oc. Mbu'ziex diuh mba'biei yiem mbuo m'nqorngv naaiv Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Liuz Tin-Hungh yaac gorngv taux gorngv bun mbuo mv gaengh cuotv seix, mbuo yiem mbuo nyei maa nyei ga'sie naaiv Tin-Hungh zungv hiuv ziangx mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Nor ndau wuov oix bun mbuo zieqv duqv naaic. Liuz gauh camv naaic, mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo benx Giduc mienh naaiv, mbuo yaac horpc zuqc bieqc hnyouv taux yaac lorz buatc dongh Tin-Hungh nyei za'eix ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov. Naaiv janx waac gorngv Tin-Hungh nyei dream bun mbuo fai Tin-Hungh nyei plan bun mbuo, Tin-Hungh nyei purpose bun mbuo, mbuo Giduc mienh mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc lorz buatc naaic. Aeqv, liuz maaih ziex nzunc mbuo hiuv fai maaih ziex nzunc mbuo lorz buatc daaih, mv baac mbuo gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh nor, maaih ziex nzunc mbuo ndorpc fai maaih ziex nzunc mbuo mingh nqoi mbuo mingh dingx laaih fai. Ih hnoi lengc jeiv nyei, oix mangc muonc deix taux Tin-Hungh ninh mbenc ziangx ninh za'eix bun mbuo naaic mv tiuv orqc. Mv baac mbuo zipv duqv daaih maaih deix naaic mbuo zoux mv taux, fai maaih deix naaic weic laaix mbuo ganh zoux dorngc nyei, mbuo zoux zuiz nyei, liuz mbuo ganh ndau wuov zoux mv taux Tin-Hungh mbenc wuov. Nor ih hnoi mbuo mangc yietc norm nyungc zeiv bun mbuo zieqv duqv gorngv dongh mbuo jiex daaih mbuo zoux dorngc nyei jauv wuov, hnangv haaix nor ndau wuov dangv zuqc mbuo orqc. Mv baac yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv gorngv mbuo baamh mienh zoux dorngc ndongc haaix, Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo naaiv ninh mv tiuv orqc, yiem wuov nyei. Liuz nor mbuo ganh maaih deix laaix mbuo nyei zuiz fai laaix mbuo zoux dorngc, mbuo ganh lorz mv buatc hnangv. Nor ih hnoi lengc jeiv oix mangc muonc taux naaic. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor gorngv orqc. Ndau wuov, ninh gorngv yiem Yaagorpc Sou naaiv ninh gorngv mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei orqc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen maiv haaix dauh duqv yunh nzengc orqc. Mbuo zoux dorngc nyei. Liuz nor mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv gorngv mbuo zoux dorngc liuz mv baac Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo, Tin-Hungh mbenc ziangx longx haic nyei ndau wuov dream fai plan bun mbuo naaic ninh mv tiuv nyei. Aeqv, liuz bun mbuo mangc gaax hnangv nor nor mbuo zoux dorngc liuz naaic, bun mbuo aengx hnangv haaix nor mingh haih lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei za'eix ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov, ei jienv zoux wuov orqc. Bun mbuo zieqv duqv nyei haah, mbuo dauh dauh laengz naaic nyei orqc. Ndau wuov mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo baamh mienh maiv haaix dauh duqv yunh nzengc orqc. Maaih ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc nyei. Aeqv, liuz nor mbuo zoux dorngc liuz mv baac mbuo aengx maaih ndau wuov Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo maaih za'eix aengx da'nqaang mingh lorz buatc dongh ninh mbenc daaih bun mbuo nyei maengc hnangv nor zoux longx wuov. Ging-Sou yiem Lomaa Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh gorngv, Weic zuqc mouz laanh mienh zuqc baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go orqc. Gorngv taux leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go, janx waac gorngv glorious ideal. Naaiv benx taux hnangv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx wuov oc. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei za'eix bun mbuo wuov. Hnangv gorngv mbuo zoux zuiz nor, mbuo leih naaic go. Mv baac dongh ninh mbenc ziangx nyei naaic mv tiuv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo naaic gauh camv nor maaih ziex nzunc mbuo leih go Tin-Hungh fai mbuo ndorpc fai mbuo zoux zuqc haaix nyungc liuz nor, mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo naaic ndau wuov ninh zorqv nzuonx aqv. Nor ndau wuov oix bun mbuo bieqc hnyouv mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx haaix nyungc bun mbuo naaic yiem wuov nyei. Aa liuz maaih ziex nzunc naaic mbuo ganh mingh dorngc jauv fai mbuo ganh lorz mv buatc da'nqaang daaih. Aa liuz nor oix bun mbuo zieqv duqv gorngv jiex daaih nyei jauv mbuo zoux dorngc wuov, mbuo mv duqv dorh naaic daaih ndoh zuqc mbuo ganh liuz, mbuo ganh dorh naaic daaih nqaeqv jienv mbuo ganh liuz, mbuo da'nqaang mv haih da'nqaang lorz mv buatc Tin-Hungh za'eix bun mbuo wuov. Haaix nyungc dingx laaih? Dingx laaih yiem mbuo ginv zoux dorngc oc. Dingx laaih naaic se janx waac gorngv vision. Vision naaic yiem mbuo mangc buatc wuov ndaangc wuov, hnangv gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo caux Tin-Hungh ndorm-ndorm muonz-muonz jiu tong, mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh za'eix ninh mbenc daaih bun mbuo nyei maengc nor, mbuo juangc caux Giduc juangc maengc ziangh oc. Liuz nor mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei vision bun mbuo hnangv haaix nor, mbuo zieqv duqv mbuo nyei vision yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, liuz mbuo ei jienv naaic mingh. Mv baac mbuo zoux zuiz, mbuo zoux dorngc, mbuo zoux nduov ndorpc ziex nzunc naaic, maaih deix mbuo hnangv janx gorngv nor blur vision, mbuo mangc mv tong wuov ndaangc aqv. Mangc mv tong gorngv mbuo maengc naaiv, nduov wuov Tin-Hungh mbenc daaih oix zuqc hnangv nor, liuz nor dongh naaic nqaeqv zuqc mingh. Liuz naaic se yietc nyungc, yaac maaih ziex nyungc mbuo yaac aengx ndortv hnyouv oc, fai mbuo nduov wuov zieqv duqv mbuo ganh haaix dauh, hnangv janx gorngv nor lost identity oc. Tin-Hungh, mbuo caux ninh jiu tong, ninh mbuox mbuo gorngv, meih nyei kuv dorn, meih nyei kuv sieqv, nduov wuov yie zeix meih daaih hnamv yie, yie zeix meih daaih yiem naaiv baamh gen zoux nyei gong fu-sux yie. Mv baac hnangv haaix nor, maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv naaic, mbuo zieqv mv duqv mbuo Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Liuz nduov wuov Tin-Hungh ninh oix zorc mbuo, oix tengx mbuo, weic zuqc mbuo zoux, mbuo ginv zoux dorngc nyei, la'haih nqaeqv zuqc mbuo, mbuo haih nduov wuov ndortv taux deix, mbuo lose focus, lose taux deix identity oc. Liuz maaih ziex nzunc mbuo nyei ginv nyei zoux nyei poor decision, zoux haaix nyungc wuov mbuo ganh zoux dorngc wuov oc. Liuz hnangv haaix nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv Yesu daaih taux naaiv baamh gen tengx haaix nyungc oc? Yesu daaih naaiv baamh gen tengx mbuo nduov wuov dorngc nyei mienh oc, zuoqc mbuo dorngc nyei mienh nzuonx. Liuz ninh daic weic naaic tengx mbuo. Liuz gorngv taux maaih camv kang nyei oc, da'yietv kang zaux kaqv, step one oc. Gorngv taux nduov wuov mbuo zoux dorngc liuz, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc oc. Aeqv, liuz bun mbuo maaih ziex nzunc mbuo nduov wuov gorngv waac fai mbuo zoux nyei sic fai mbuo make a lot of bad or poor choice oc, ginv dorngc zoux dorngc. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic liuz mbuo zuqc mv duqv mingh guaix ganh dauh. Maaih ziex nzunc naaic mbuo ginv zoux haaix nyungc naaic, janx waac gorngv maiv haaix dauh dorh nduov wuov congx daaih nuqv jienv mingh gorngv aav meih zoux oc. Maaih ziex nzunc naaic mbuo ganh mingh ginv. Mv baac setv mueiz naaic mbuo zieqv duqv gorngv maaih ziex nzunc mbuo zoux nyei naaic dorngc aqv. Mv zuqc zuqc weic zuqc mbuo mv dunh yunh nzengc, weic zuqc mbuo yiem norm baamh gen naaiv bieqc nduov wuov zuiz nyei baamh gen, Saadaan bieqc daaih yiem naaiv baamh gen, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz nor zuqc mingh borngz naaic aqc bun mbuo. Yie oix dorh mbuo mangc taux yietc norm nyutc zeiv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo mangc taux Bide oc. Mbuo mangc taux Bide dongh Yesu aav lamh zuqc nduov wuov Lomaa fin-saeng, Lomaa nduov wuov baeng oc, zorqv ninh mingh ding wuov. Mbuo mangc gaax Bide ninh hnangv haaix nor. Naaiv yietc zungv naaic yiem Maako 14 zaang wuov oc, maaih biei nyungc Bide zoux dorngc nyei. Da'yietv nyungc, Bide ninh zoux dorngc naaic weic zuqc ninh nduov wuov ceng-hlo oc. Mbuo jangx duqv nyei dongh Yesu dorh jienv ninh mbuo 12 dauh sai-gorx nyanc nduov wuov nqa'haav muonz hnaangx wuov. Yesu ninh ganh zungv gorngv taux, ninh gorngv nduov wuov maaih hitv deix maaih mienh gorngv nduov wuov mv laengz ninh oc. Liuz Bide ninh hnangv nor gorngv, Bide ninh wuov deix naaic 12 dauh naaic maiv haaix dauh gorngv haaix nyungc, mv baac Bide ganh nduqc dauh ninh gorngv, Ziouv aac, naaic mv zeiz yie oc. Ninh ganh hnangv nor dau oc. Nduov wuov, mv baac setv mueiz naaic dongh ninh wuov dauh wuov, weic zuqc nduov wuov hnangv janx gorngv nor ninh naaic blatc confident haic nyei, ninh maaih pride haic nyei. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nzunc Mbuo laaic duqv gorngv mbuo ndau wuov hlo henv, gauh cauv naaic mbuo yietv ceng hlo nor, Saadaan buatc naaic nor, Saadaan daaih hoic mbuo oc. Ndau wuov yie ganh nyei maengc yie duqv ziex hnangv nor nyei oc. Maaih ziex nzunc naaic mbuo laaic duqv gorngv ndau wuov mbuo mv zuqc ging fai mbuo mv zuqc mbungh liuz nor, dongh naaic aqv, Saadaan bieqc daaih zoux hoic mbuo. Mbuo mau se hoic naaic mbuo nziev mv duqv. Mbuo gengh ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo mv haih bangc mbuo ganh nyei ndau wuov qaqv, mbuo gengh zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz weic zuqc Saadaan naaic ninh gunv guaix oc, ninh bieqc mbuo, ninh haih daaih nduov mbuo. Liuz mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh henv haic, mv baac setv mueiz naaic Saadaan oc. Mbuo mangc naaiv ndau wuov Bide hnangv nor gorngv, yiem naaiv ndau wuov, gorngv taux jangx wuov oc, Yesu ninh njiec baamh ndau wuov gen oc, ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh oc. Mbuo se dingx laaih nyei mienh, dauh dauh naaiv dingx laaih nyei mienh, ninh njoux mbuo daaih. Da'yietv mbuo mv gaengh zipv ninh ndau wuov mbuox, mv gaengh zipv ninh zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo dingx laaih mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zipv duqv ninh daaih, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo yaac zuqc bangc ninh, weic zuqc mbuo ziangh mbuo gan ninh, mbuo zoux ninh nyei ndau wuov sai-gorx, ndau wuov gan Ziouv Yesu naaiv, maaih ziangh hoc mbuo yaac haih dingx laaih nyei, haih leih go Tin-Hungh oc. Liuz nor, ndorm-ndorm muonz-muonz ninh njoux mbuo nzuonx daaih, ninh aengx yienx mbuo hnoi-hnoi, yiem yietc hnoi jiex yietc hnoi mbuo nyei maengc ziangh naaiv baamh gen naaiv, ninh dorh mbuo, yienx mbuo oc. Yiem Maako 14 nyei 19, Bide ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Bide mbuox Yesu, Sai-Diex, maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc meih, yie maiv guangc. Yesu gorngv taux gorngv nduov maaih sai-gorx guangc ninh, Bide ninh ziouc jiez sin daaih hnangv nor gorngv. Naaiv se benx hnangv gorngv Bide ninh confident haic yiem ninh ganh oc. Ninh mbuox Yesu gorngv ninh laengz mv guangc Yesu. Setv mueiz Bide is the one daaih guangc Yesu oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv mbuo mv oix nduov wuov zoux dorngc hnangv Bide nor. Naaiv nduov wuov hnangv jangx gorngv ninh setting up ninh nyei pride. Liuz mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Haaix zanc mbuo nduov wuov laaic duqv gorngv mbuo mv haih ndorpc nor, dongh naaic aqv, Saadaan daaih hoic mbuo ndorpc yiem naaic oc. Da'nyeic nyungc Bide zoux dorngc ninh zoux haaix nyungc? Da'nyeic nyungc se nduov wuov mau oc, buonv-sin mau kouv. Buonv-sin mau kouv. Mbuo baamh mienh naaiv hnangv haaix nor? Haaix zanc mbuo nduov wuov mau kouv liuz nor, mbuo ginv nyei fai mbuo hnamv nyei naaic mbuo hnamv mv tong aqv. Weic zuqc zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo nyei buonv-sin naaiv, nduov wuov janx waac gorngv weak oc. Mbuo nyei nduov wuov m'nqorngv-famv fai mbuo hnamv nyei jauv naaic, se gorngv mbuo mau kouv ga'naanh hnyouv sie jangx nqaatv nor, gauh camv naaic mbuo kungx oix hnamv taux mbuo buonv-sin duqv longx hnangv. Mbuo mv hnamv, mv duqv jangv, mbuo hnamv ginv zoux mv horpc aqv. Aqv liuz nor, janx njaaux gorngv, mbuo oix zuqc dingc haaix nyungc jienv nyei liuz nor, dongh mbuo haaix zanc kouv nyei fai aqc nyei qangx naaic, mbuo mv duqv bangc nor qangx dingc oc. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, dongh Yesu dorh jienv ninh sai-gorx mingh taux wuov huingx, ninh daux gaux wuov, Yesu zungv heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Yesu gorngv heuc mbuo zueiz naaiv zuov yie, yie mingh daux gaux. Liuz hnangv haaix nor? Yesu daux gaux liuz da'nqaang nzuonx daaih, ninh sai-gorx njormh mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo buonv-sin mau, ninh mbuo diev mv duqv, zungv haih yiem wuov dengv Yesu oc. Aqv liuz ninh, nduov Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, meih maiv haih ging jienv zuov yie yietc norm ziangh hoc fai? Oc, nduqc yietc norm ziangh hoc hnangv. Mv baac sai-gorx za'naaic nduov njormh mingh ziev mv duqv, weic zuqc ninh mbuo duqv ziex muonz mv duqv njormh oc, kouv haic. Yiem mbuo nyei maengc ni, mbuo naaic hnangv haaix nor? Mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih ziex nzunc naaic mbuo mv haih fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv haih zoux Tin-Hungh gong oc, weic zuqc mbuo buonv-sin mau. Mbuo buonv-sin zoux haaix nyungc mau? Maaih deix mbuo ba'laqc mauv baamh gen nyei jauv fai? Oc, maaih deix mbuo maaih naaiv baamh gen nyei jauv nyauv mbuo camv haic oc. Aqv liuz mbuo za'naaic mv maaih qaqv. Mv zeiz gorngv daan buonv-sin ganh mau hnangv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo hnamv nyei ziex nyungc naaiv mau, mbuo mv haih dengv Yesu hnangv Yesu heuc ninh sai-gorx dengv ninh yiem wuov zuov ninh, orn, zuov jienv ninh. Hnangv mbuo zoux Yesu nor, mbuo hnangv nor, mbuo heuc mbuo nyei sai-gorx yiem wuov zuov mbuo, mbuo mingh daux gaux dangh, mbuo da'nqaang nzuonx daaih ninh njormh nzengc mi'aqv. Buatc hnangv jangx ninh mv guen taux Yesu ndongc haaix nzauh. Yesu ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic aqv. Ninh nzauh gorx, nzuonx daaih mangc ninh sai-gorx bueix jienv wuov njormh hnangv. Wuov deix zungv ndau wuov mv gunv taux ninh nyei maengc. Fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih zanc naaiv, Yesu heuc mbuo yiem naaiv, mbuo baamh gen yiem naaiv zuov tengx ninh, ndau wuov Mv baac maaih ziex nzunc mbuo nyei lingh wuonh bueix njormh mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh bueix njormh weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc nyauv yiem mbuo naaiv baamh gen hoic mbuo, liuz mbuo kungx mingh zoux deix fai mingh zunc deix. Mbuo dauh dauh mienh daaih duqv deix ziangh hoc oc. Liuz mbuo maaih deix naaic zuqc hiuv ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv, ndau wuov buonv-sin mbuo hnamv nyei jauv ndongc naaiv kouv. Maaih deix naaic mbuo ba'laqc mauv camv haic fai? Mbuo ba'laqc mauv camv daaih zoux mbuo hnamv camv. Mbuo aengx mauv camv daaih zoux mbuo, mbuo aengx mingh lorz gong camv daaih zoux, aengx hoic zuqc mbuo ganh liuz setv mueiz, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei buonv-sin mau, mv haih fu-sux ninh. Nor bun mbuo hnamv taux naaic, liuz bun mbuo jangx taux naaic. Se gorngv mbuo gengh haiz ba'laqc kouv haic, dauh baav naaic mbuo hiuv duqv gorngv gengh maaih haaix nyungc baengc oc, terminal illness, hnangv gorngv cancer fai maaih ziex nyungc, nyungc naaic ganh nyungc oc. Mv baac gauh camv naaic, mbuo mau kouv, mbuo nzauh heix taux stress la'haaix naaic, mbuo ganh mingh ginv, mbuo ganh mingh mauv daaih. Weic zuqc mbuo mauv gauh duqv nyaanh camv fai weic zuqc mbuo mauv naaiv mauv wuov liuz nor, za'naaic mauv dorngc mingh. Aeqv, liuz mbuo qaqv mingh zunc, liuz qaqv mingh zoux, aeqv, setv mueiz naaic mbuo mau buonv-sin zoux mv hingh, mv haih dengv Yesu oc. Da'faam nyungc, da'faam nyungc Bide zoux dorngc nyei hnangv nor, ninh gamh nziex, ninh gamh nziex wuov Lomaa Janx la'haaix liuz, weic zuqc se gorngv ninh gan Yesu nor, dangh Lomaa Janx ndo wuov zorqv ninh caux jienv fai? Ninh mv oix caux jienv Yesu juangc diev. Ninh nzauh heix taux aav dangh mienh buatc ninh gan Yesu nor, mienh daaih hoic ninh. Ninh gamh nziex taux naaic. Liuz nor, bun mbuo jangx taux naaic. Ninh gorngv, Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux gorngv Bide gan jienv Yesu mingh oc. Ninh gan jienv mingh mv baac ninh leih go deix nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv za'gengh hnyouv leih go. Leih go weic zuqc ninh gamh nziex Janx, gamh nziex wuov deix Janx laaic ninh caux Yesu, gan Yesu. Nyungc mbuo ni, mbuo gan Yesu naaiv mbuo leih go deix nyei fai? Aeqv, fai mbuo gengh gan jienv Yesu nitv fatv nyei fai? Se gorngv mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv mbuo mv caux Yesu juangc maengc ziangh se gengh nitv fatv nor, bun mbuo oc. Hnangv mbuo hnangv Bide naaiv, mbuo gan Yesu mv baac mbuo leih go nyei. Aav dangh nzauh heix mienh hiuv duqv gorngv yie fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Nzauh heix mienh hiuv gorngv gong nyei Janx gorngv yie naaiv Giduc mienh, yie gan Yesu. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz ndo wuov bun mbuo hnangv nor hnamv oc. Mbuo gan Yesu naaiv, mbuo za'gengh caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu mingh taux haaix, mbuo oix zuqc gan jienv mingh taux wuov. Mbuo mv zeiz leih go nyei, yiem ga'hlen mangc hnangv, fai yiem nqa'haav nqaang hnangv Bide mv muonz nor oc. Ninh mbuo zorqv Yesu, ninh bingx jienv haav oc, ninh leih go nyei. Bun mbuo jangx jienv, haaix zanc mbuo haiz leih go Yesu nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv weic laaix haaix nyungc. Mbuo zuqc mv duqv gamh nziex baamh gen, baamh mienh zoux nyei jauv weic laaix naaiv nqaeqv mbuo liuz mbuo maiv doic gan Yesu fatv, mbuo gan Yesu leih go nyei oc. Liuz aqv, da'feix nyungc Bide zoux dorngc nyei haaix nyungc? Da'feix nyungc Bide zoux dorngc, mbuo jangx duqv ninh zoux haaix nyungc? Janx-baeng zorqv jienv Yesu, Bide yiem haaix norm dorngx? Ninh caux wuov deix yiem wuov nzaaux, ndo wuov douz oc, wuov deix butv ziangx douz jorm nyei, ninh yiem wuov nzaaux douz. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv mbuo oix duqv minc zinh nyei njien-youh hnangv. Mbuo mv jangx taux nqa'haav hingv nyei. Liuz mbuo mv laengz diev ih zanc nqa'haav hingv duqv longx, mbuo oix ih zanc duqv longx hnangv. Janx zorqv Yesu, janx-baeng zorqv Yesu, Bide bingx jienv caux jienv wuov deix nzaaux douz. Wuov deix naaic haaix dauh? Wuov deix naaic Yesu nyei win-wangv. Mbuo ni, mbuo hnangv nor zoux nyei fai? Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic weic laaix mbuo. Aeqv, mbuo caux jienv Yesu win-wangv njien-njien youh-youh yiem naaiv baamh gen fai? Aeqv, fai mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yaac dengv jienv Yesu nyei gong zoux jienv mingh fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen dengv jienv Yesu nyei gong zoux jienv mingh nor hnangv haaix nor? Baamh gen dingc meih mbuo, baamh gen nyei jauv hoic meih mbuo. Aeqv, fai meih mbuo maiv oix mingh diev naaic, Meih mbuo oix yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc duqv longx duqv njien-youh nyei oc. Liuz nor mbuo daaih caux naaiv baamh gen zoux, mv buatc ganh nyungc. Mbuo Giduc mienh mv baac daaih caux naaiv baamh gen fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo oix yiem jienv naaiv duqv njien-youh, duqv orn-lorqc, dongh haaix nyungc ndau wuov kuh zoux, haaix nyungc mbuo zoux haiz horpc mbuo nyei hnyouv mbuo daaih zoux jienv mi'aqv. Mbuo mv gunv taux nqa'haav hingv nyei fai? Bun mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv dangh baav hnangv. Yiem naaiv baamh gen naaiv benx hnangv gorngv ndau wuov seix nyei ziangh hoc, seix mbuo maengc nyei ziangh hoc hnangv. Setv mueiz mbuo mingh tin-dorngh yietc liuz caux Tin-Hungh yiem fai setv mueiz mbuo mingh deic nyuoqc oc. Nor bun mbuo jangx taux naaic, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux minc zinh bun mbuo njien-youh haaix nyungc? Mbuo duqv gorngv jiex ziex nzunc oc. Mbuo longc haaix nyungc maaiz, longc haaix nyungc maaiz nyaanh mv gaux hnangv haaix nor, mbuo dorh credit card mingh charge oc. Mbuo daaih duqv, duqv liuz duqv a'hneiv ziex hnoi, liuz dingh hnoi bill daaih taux nzauh aqv. Mv nzunc mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo aengx njiec qaqv mingh lorz ganh norm gong oc, daaih pay mbuo nyei bill. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei priority, mbuo mauv nyei naaic dorngc mi'aqv. Hoic zuqc mbuo, mbuo mauv ih zanc minc zingh duqv longx, mbuo mv jangx taux nqa'haav hingv. Liuz bun mbuo mv duqv hnangv nor oc. Liuz bun mbuo zuotc yiem Bide zoux dorngc nyei naaiv, liuz bun mbuo yaac zieqv duqv. Mv baac hnangv haaix nor, mv gunv gorngv Bide hnangv nor zoux, Yesu ninh hnangv haaix nor gorngv. Yesu naaic ninh ndau wuov surprise mbuo mienh waac hnangv nor gorngv beiv, ndau wuov ninh hiuv duqv gorngv Bide hnangv nor zoux nyei, mv baac Yesu ninh mv surprise oc. Liuz Yesu ninh hnangv haaix nor, ninh hnangv haaix nor daux gaux. Naaiv gorngv taux jangx Bide ninh zueiz wuov oc, ndau wuov ninh caux deix nzaaux douz wuov. Bide, ndau wuov Yesu ninh hnangv haaix nor mbuox Bide, yiem naaiv Lugaa Sou 22 zaang naaiv oc, ninh gorngv, Simon aac, Simon, muangx oc. Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih seix meih mbuo yietc zungv hnangv meih njormh, hnangv mienh oc. Yietc zungv hnangv meih, hnangv mienh njormh, nyomz cuqv nor, hnangv mienh nyomz cuqv nor. Mv baac yie zungv weic meih daux gaux tov Tin-Hungh bun meih sienx wuonv maiv tuix. Meih aengx nzuonx daaih lorz yie. Meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz henv jiez daaih. Yesu ninh hnangv haaix nor? Yesu ninh mbuox Bide ninh gorngv ninh tengx dauh daux gaux oc. Liuz ninh tengx daux gaux liuz ninh oix wuov dauh zoux haaix nyungc? Ninh oix wuov dauh nzuonx daaih tengx ninh nyei gorx-youz, tengx mbuo. Bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu zungv hiuv duqv gorngv Bide zoux dorngc nyei, mv baac Yesu tengx Bide daux gaux. Daux gaux liuz ninh oix Bide hnangv nor da'nqaang daaih. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Yesu hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, ninh hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei. Ninh hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei, mv baac ninh tengx mbuo daux gaux. Tengx mbuo daux gaux zorc mbuo liuz wuov, zorc mbuo daaih zoux haaix nyungc? Zorc mbuo daaih da'nqaang tengx mbuo nyei gorx-youz, aengx tengx mbuo gorx-youz henv jiez daaih. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei naaic, mbuo dorngc mingh, mbuo lorz Tin-Hungh zorc mbuo, zorc mbuo daaih naaic mv zeiz mbuo naaic hnangv ziangx mi'aqv. Zorc mbuo daaih dongh mbuo zieqv duqv, mbuo zuotc duqv, weic laaix mbuo zoux haaix nyungc dorngc, mbuo hiuv liuz, hnangv jangx gorngv nor, mbuo duqv experience liuz aqv. Mv nzunc naaiv mbuo haih dorh mbuo nyei experience mingh tengx ganh dauh. Bieqc hnyouv taux haaix nyungc? Bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei maengc naaiv naaic hnangv gorngv mbuo ndau wuov, hnangv gorngv buov in mienh oc, maaih addiction buov in mienh wuov. Ninh mbuo buov in liuz janx dorh ninh mbuo mingh guangc ndutv liuz, mv nzunc ninh mbuo daaih liuz daaih zuqc daaih taux mbuo jiu-baang aengx maaih ganh dauh yaac maaih norm ndau wuov baengc, addiction buov in baengc. Ninh hingh jiex daaih liuz nor, ninh haih mingh tengx wuov dauh weic zuqc ninh haih relate to wuov dauh oc. Ninh experience, ninh gorngv bun wuov dauh, wuov dauh gauh haih bieqc hnyouv ninh, ninh haih gauh bieqc hnyouv wuov dauh. Liuz hnangv nor naaiv mbuo se daaih qiemx zuqc jiu-baang. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih qiemx zuqc doic, weic zuqc mbuo yietc dauh caux yietc dauh nyei struggle, yietc dauh caux yietc dauh nyei mau nyei dorngx naaic mv fih hnangv oc. Maaih deix mau taux mv diuc, maaih deix mau taux Wuov diuc hnangv nor naaiv mbuo se daaih maaih ndo wuov fiuv-guanh, mbuo laanh haih tengx laanh. Liuz hnangv Yesu njaaux Bide nor, jangx jienv, Yesu tengx mbuo daux gaux liuz bun mbuo zorc longx daaih liuz nor mbuo yaac zuqc longc dongh mbuo zuotc duqv nyei mingh tengx ganh dauh. Step two, step two gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc ndo wuov ziepc zuoqv hnyouv nyei ndo wuov yaac humbly zatv mbuo ganh, nyiemc mbuo ganh zoux faix mingh tov Tin-Hungh nyei ndo wuov zuiz, tov Tin-Hungh nyei guangc mbuo nyei zuiz. Mercy, mercy and forgiveness, mbuo zuqc mingh tov Tin-Hungh guangc mbuo. Mbuo hnangv haaix nor bun mbuo, Tin-Hungh mbenc ziangx ninh za'eix bun mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc bun mbuo horpc jienv zoux, mv baac mbuo zoux dorngc nyei, mbuo laaix mbuo zoux dorngc lorz mv buatc, mbuo oix zuqc da'nqaang lorz buatc naaiv. Da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh for ninh nyei mercy and forgiveness. Mbuo hnangv haaix nor tov? Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv hnangv haaix nor tov nor, bun mbuo nzuonx mingh doqc Singx Nzung Sou 51. Jangx jienv naaic oc. Nzuonx mingh doqc Singx Nzung Sou 51. Singx Nzung Sou 51 naaiv gorngv taux haaix nyungc haaix dauh? Oc, Ndaawitv Hungh, ninh zoux dorngc liuz, ninh tov Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh. Ninh hnangv haaix nor tov? Ninh tov Tin-Hungh camv nyei. Yietc zungv an jienv siqv naaiv ninh tov Tin-Hungh taux camv nyungc nyei oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie. Oc, mercy, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Zuiz meiv, tov Tin-Hungh korv-lienh yie. Ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh oc. Mbuo Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo nyei oc, mbuo zuqc ei jienv naaic tiuv. Liuz zuiz meih ndongc naaic korv-lienh mienh, tov sortv guangc yie zoux dorngc nyei zuiz. Mbuo dorngc, mbuo gengh zuqc mingh tov Tin-Hungh. Liuz tov meih nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nipc. Tov saaux nzengc, saax nzengc zuiz bun yie cing-nzengc daaih. Janx waac ninh gorngv, Wash away all my guilt and cleanse me from my sins. Nzaaux nzengc oc. Kungx mbuo Ziouv Tin-Hungh haih nzaaux mbuo nyei zuiz hnangv. Mbuo ganh mv haih nzaaux nzengc oc. Yie zieqv duqv yie zoux dorngc nyei sic, yaac zanc-zanc jangx zuqc yie nyei zuiz. Ninh gorngv taux gorngv, njiec, naaiv yie ginv 6, 10 caux 13 wuov deix oc. Meih oix nyei se mienh hnyouv zingx. Weic naaiv tov meih njaaux yie, bun yie maaih cong-mengh yiem hnyouv ndo nyei dorngx. Janx waac gorngv, Help me to see what's deep inside me. Weic zuqc mbuo hnyouv ndo nyei dorngx naaic hnangv haaix nor? Mbuo hnyouv ndo nyei dorngx naaic, dongh wuov mbuo hnamv jiex hnyouv, mbuo yiem mbuo hnyouv cuotv daaih wuov, liuz nor Tin-Hungh ninh haih njaaux mbuo, ninh yaac haih nzaaux nzengc, yaac haih saax nzengc, zorc mbuo horpc. Liuz 10 ninh gorngv taux, Tin-Hungh aac, tov yiem yie gu'nyuoz zeix cing-nzengc nyei hnyouv, bun mbuo zaax nzengc mbuo nyei hnyouv dongh haaix nyungc waaic wuov. Liuz nor mbuo tov mbuo Tin-Hungh nzaaux nzengc, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. New heart. Restore the joys of your salvation. Renew my spirit. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih ziex nzunc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyauv gorx yiem mbuo nyei maengc, mbuo kungx haiz hnangv jangx dorngc jienv mingh hnangv. Mbuo zuqc dingh njiec, dingh njiec dongh mbuo dorngc nyei jauv wuov. Liuz nor mbuo zuqc gengh tov Tin-Hungh zaah mangc mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx, bun mbuo maaih siang-hnyouv da'nqaang daaih lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, da'nqaang nzuonx taux gorngv taux ninh mbenc ziangx, ninh mbenc ziangx ninh za'eix bun mbuo. Hnangv nor naaic mbuo se haih lorz duqv buatc. Se gorngv mbuo mv zoux mv deix liuz nor, mbuo kungx leih go jienv mingh hnangv naaic aqc duqv, bun mbuo mv haih da'nqaang daaih lorz mv buatc ninh. Liuz 13 ninh aengx hnangv naaiv gorngv, Yie ziouc zorqv meih nyei jauv njaaux zuiz-mienh, njaaux zuiz-mienh. Ninh mbuo zungv oix nzuonx daaih lorz meih ni? Naaiv daaih dongh jang ndo wuov Yesu gorngv taux Bide wuov. Naaiv Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor oc. Dongh ninh zoux dorngc liuz, ninh tov Tin-Hungh zorc ninh liuz, ninh zuotc duqv daaih, dongh wuov ninh aengx da'nqaang daaih dorh jienv ninh nyei baeqc fingx. Naaiv ninh gorngv taux ninh nyei baeqc fingx, ninh zoux hungh, ninh nyei baeqc fingx dorh jienv wuov deix daaih zoux horpc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv ndo wuov ninh mv heuc Tin-Hungh hnangv nor zorc nzengc ninh nyei hnyouv nor, ninh mv haih dorh wuov deix daaih oc. Liuz, bun mbuo zuotc taux naaic, bun mbuo zieqv duqv naaic, liuz mbuo haih da'nqaang. Nor ndo wuov Tin-Hungh nyei za'eix gorngv taux, janx waac gorngv ninh nyei plan, plan A bun mbuo naaic, m'daaih yietc liuz norm plan A hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux zuiz liuz, za'naaic ndo wuov tiuv mingh benx plan B, mv zeiz oc. Ninh nyei za'eix mbenc ziangx bun mbuo yiem wuov nyei, mbuo ganh zoux dorngc naaic mbuo ganh mingh pien hnangv. Aeqv, liuz mv zeiz gorngv laaix mbuo mingh pien daaih Tin-Hungh aengx ganh bun norm plan mbuo naaic, mv zeiz. Mbuo mingh pien liuz mbuo zuqc zorc mbuo ganh, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, zorc mbuo hnyouv daaih, mbuo stand da'nqaang daaih lorz buatc wuov Tin-Hungh nyei plan A daaih yiem wuov nyei bun mbuo. Oix gorngv bun mbuo zieqv duqv naaic oc. Nor bun mbuo hnangv nor naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv, da'yietv mbuo zuqc lorz buatc norm plan oc. Mbuo zuqc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic. Se gorngv mbuo lorz mv buatc naaic nor, mbuo zungv hiuv duqv gorngv zuqc haaix nor zoux. Mbuo lorz buatc naaic daaih, mbuo zoux jienv mingh, mbuo ndorpc fai mbuo mingh pien, mbuo zuqc tov Tin-Hungh dorh mbuo da'nqaang lorz duqv buatc. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc naaiv, Tin-Hungh haih longc mbuo zoux dorngc nyei daaih njaaux mbuo, daaih zorc mbuo. Mv gunv gorngv maaih ziangh hoc mbuo mv oix zoux dorngc lorqc, mv baac ndo wuov Ging-Sou daaih gorngv mbuo naaic mv dunh yunh nzengc, mbuo daaih haih dorngc nyei. Mbuo dorngc liuz naaic, Tin-Hungh aengx dorh haih zorqv dorngc deix daaih, da'nqaang daaih tengx mbuo nyei. Mbuo dorh daaih mangc Ging-Sou maaih ziex norm nyungc zeiv oc. The first one mbuo jangx duqv gauh longx gauh nqaengc jiex naaic hnangv gorngv Joseph wuov oc. Mv gunv ninh nyei maengc ndongc haaix, ninh mingh taux ndongc haaix bieqc loh, maaih ziex dauh zoux dorngc ninh, setv mueiz Tin-Hungh haih zorqv deix nyungc-nyungc sic yiem ninh nyei maengc daaih tengx ninh, bun ninh duqv longx, bun ninh aengx laaix naaic aengx haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Aengx ndo wuov maaih ziex dauh hnangv gorngv ninh nyei ndo wuov gorx-youz, ndo wuov ninh nyei gorx mbuo ziex dauh weic laaix Joseph nyei experience ninh duqv ih zanc yiem taux ndo wuov hungh weic wuov liuz, ninh yaac haih tengx wuov deix. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc cuotv yiem mbuo nyei maengc naaiv Tin-Hungh mv guangc, Tin-Hungh haih zorc duqv longx nyei. Nor bun mbuo oix zuqc ndo wuov zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei, oix zuqc mingh tov nyei, mv baac oix zuqc bun mbuo maaih lamh hnamv nyei oc. Maaih lamh hnamv nyei weic zuqc Tin-Hungh haih zorqv mbuo zoux dorngc nyei jauv, fai haih zorqv ganh dauh zoux dorngc bun mbuo nyei jauv. Hnangv yiem naaiv Joseph nyei nyungc zeiv naaiv nor, gauh camv naaic ganh dauh zoux hoic ninh, zoux dorngc bun ninh oc. Mv baac ninh hnyouv mv namx, weic zuqc setv mueiz Tin-Hungh zorqv nyungc-nyungc mienh mbenc daaih zoux dorngc bun ninh nyei, Tin-Hungh zorqv daaih bun ninh duqv longx. Ging-Sou yaac gorngv jienv oc, ndo wuov gorngv, meih mbuo mbenc jienv zoux hoic yie, mv baac setv mueiz Tin-Hungh haih zorqv deix nyungc-nyungc sic daaih zoux cuotv longx nyei nyungc-nyungc. Mbuo maaih lamh hnamv yiem naaic. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh yaac hnangv nor gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 28. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv, naaiv mv zeiz gorngv mbuo cai. Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv mbuo cai, ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo haih duqv longx, yaac dongh ninh nyei mbuox heuc. Mbuo jangx duqv, mbuo duqv gorngv taux gorngv Tin-Hungh heuc mbuo maaih i norm calling oc. Mbuo yiem ga'ndiev Sunday school mbuo duqv doqc taux naaic oc. Da'yietv norm calling, Tin-Hungh heuc mbuo benx Giduc mienh. Da'nyeic norm calling, Tin-Hungh heuc mbuo dauh dauh, mbuo nyei maengc naaiv dauh dauh naaiv, Tin-Hungh heuc mbuo, paaiv ziangx gong bun mbuo, paaiv ziangx za'eix, paaiv ziangx mbuo nyei dream, paaiv ziangx nyungc-nyungc naaiv, ninh heuc ziangx mbuo nyei. Gorngv mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo haih duqv longx. Mbuo benx Giduc nyei mienh mbuo duqv longx, mv duqv la'kuqv taux naaiv. Mbuo hiuv duqv oc, naaiv Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun mbuo, bun mbuo zieqv duqv naaic, mv duqv la'kuqv taux naaic. Liuz mv gunv gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix oc, Tin-Hungh haih zorqv daaih nyungc-nyungc zoux longx. Aeqv, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor? Tin-Hungh aengx dongh mbuo buangh zuqc nyei aqc nyei, kouv nyei, ninh tengx liuz mbuo, ninh yaac nyei mauv naaic oix bun mbuo dorh mbuo nyei ndo wuov experience aengx mingh tengx ganh dauh. Mbuo horngh nyei fai? Oc, mbuo zoux dorngc, mbuo zoux hoic mbuo ganh, mbuo nyaiv, mbuo zoux nyaiv weic laaix mbuo zoux zuiz. Mbuo nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh zorc mbuo, ninh zorqv deix yietc zungv daaih, mbuo nyei experience, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zungv aengx se aengx haih mingh tengx ganh dauh. Setv mueiz naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, nyungc-nyungc cuotv daaih, ndo wuov mv gunv gorngv mbuo baac baac caux bouc, mbuo oix fai mv oix, Tin-Hungh haih nzaaux nzengc, Tin-Hungh haih zorc longx nzengc, liuz Tin-Hungh haih zorqv nyungc-nyungc daaih haih duqv longx nyei cuotv yiem naaic. Weic zuqc hnangv haaix nor? Weic zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv mbuo ganh nor mbuo zoux mv cuotv, mbuo ganh nor mbuo kungx zoux waaic jienv mingh hnangv oc, baamz zuiz jienv mingh hnangv. Mv baac mbuo bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh zorc, Tin-Hungh haih bun mbuo siang-hnyouv daaih zoux longx, hnamv ninh, hnamv ganh dauh, tengx ganh dauh, naaiv duqv longx. Naaiv gorngv taux Baulo oc, Baulo ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, se gorngv yie mbuo siouc kouv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Baulo mbuo yaac zuqc siouc kouv. Mbuo Giduc mienh gan Yesu, mbuo yaac zuqc maaih naaiv norm fiem-fingx eix leiz, mbuo yaac zuqc diev, mbuo yaac zuqc siouc kouv, se weic bun meih mbuo duqv orn hnyouv yaac duqv njoux. Mbuo yaac zuqc zuotc jienv hnangv nor. Maaih ziex nzunc naaic mbuo zuqc siouc kouv nyei. Mbuo Giduc mienh mbuo zuqc siouc kouv. Se gorngv Tin-Hungh orn yie mbuo nyei hnyouv, se weic bun meih mbuo duqv orn hnyouv. Bieqc hnyouv taux naaiv nyei oc. Mbuo dauh dauh naaiv maaih ziex nzunc naaic mbuo buangh kouv buangh aqc siouc kouv naaic, mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh hnangv. Mbuo kungx hnamv taux gorngv mbuo nyei maengc ndongc naaiv mv benx, mbuo zoux hnyouv zuqc ndongc naaiv siouc kouv ndongc naaiv. Mv baac mbuo longx-longx bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Naaiv Baulo gorngv taux nor, mbuo siouc kouv naaiv tengx duqv ganh dauh nyei oc. Weic zuqc Tin-Hungh orn hnyouv mbuo nor, mbuo yaac haih orn hnyouv ganh dauh oc. Meih ganh dauh duqv orn hnyouv, yaac tengx meih mbuo maaih noic diev duqv kouv hnangv yie mbuo diev kouv nor. Mbuo Giduc mienh nyei maengc naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv nor, ndo wuov yiem naaiv baamh gen naaiv seix nyei ziangh hoc hnangv, test. Mbuo yiem naaiv baamh gen 80 hnyangx, 90 hnyangx, 100 hnyangx, mbuo yiem jienv ziangh hoc naaiv, it's just a test for mbuo nyei maengc yietc seix mingh yiem tin-dorngh. Aeqv, liuz mbuo zoux mv deix naaiv weic laaix ndo wuov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ginv gan mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo ginv gan Tin-Hungh mbenc daaih nyei ndo wuov za'eix bun mbuo nor, mbuo zuqc buangh mv deix. Mbuo zuqc siouc kouv, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh orn hnyouv mbuo. Tin-Hungh orn hnyouv mbuo daaih, mbuo aengx haih orn hnyouv ganh dauh. Mv nyungc naaiv naaic ninh mbuo hnangv nor heuc, mv nyungc naaiv suffering naaiv ninh heuc redemptive oc. Janx waac gorngv redemptive naaic, hnangv Yesu daaih daic weic mbuo nor. Yesu daaih daic weic kouv jiex wuov dauh oc, daic weic haaix dauh? Daic weic mbuo. Mbuo siouc kouv weic ganh dauh naaiv, mbuo zoux deix fangx zeiv zuangv mbuo Ziouv Yesu hnangv. Mbuo diev nyei naaic mienh gorngv doqc mbuo, mbuo diev nyei naaic mienh zoux doqc mbuo hnangv. Gauh camv naaic mbuo mv deix naaiv zueiz jienv naaiv, yie hiuv duqv gorngv maiv haaix dauh daaih daix mbuo weic laaix Ziouv Yesu oc. Mv baac Yesu ninh zuqc mienh daix weic laaix mbuo. Mbuo naaiv mbuo diev kouv deix weic zoux Tin-Hungh nyei gong weic ganh dauh. Mbuo zungv zuqc mingh buangh taux mienh mborqv mbuo fai mienh daaih nzopv mbuo. Gauh camv naaic ndau wuov mienh gorngv deix baav waac fai mienh zoux sic daaih mbuo zungv haiz mv oix hnangv oc. Liuz dongh deix, da'faanh mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh dongh deix naaic, dongh mingh beiv Yesu zoux nyei gong nor, mbuo mienh waac gorngv gengh faix-fiuv sic hnangv oc. Mv baac ziex nzunc mbuo hnangv nor, ziex nzunc mbuo laaix deix mbuo qiex jiez, mbuo laaix deix mbuo butv qiex, mbuo laaix deix mbuo guangc Tin-Hungh gong mv zoux, mbuo laaix deix mbuo mv daaih jiu-baang. Mbuo daaih daaih hnamv longx deix gaax oc. Mbuo mingh laaix naaic weic zuqc mbuo ganh nyei ndau wuov mauv, mbuo ganh selfish, mbuo ganh oix duqv longx. Mbuo mv laengz diev kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo mv laengz diev kouv oc. Nor mbuo dorh daaih beiv Yesu nyei gong naaiv gengh faix-fiuv sic. Zoux hnyouv hnangv nor gorngv, Tin-Hungh naaic ninh mv oix guangc, ninh mv oix bun mbuo guangc mbuo ndau wuov zoux nyei oc. Ninh hnangv haaix nor maaih hnyouv eix leiz yiem taux naaic? Hnangv gorngv mbuo naaic mv zeiz dunh yunh nzengc, mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo yiem mbuo zoux dorngc nyei mbuo haih zorc bun Tin-Hungh zorc mbuo daaih nor, dongh mbuo dorngc nyei naaic, maaih deix gauh haih tengx duqv ganh dauh, mv zeiz? Hnangv gorngv yie faaux naaiv daaih yie mbuox mbuo yie dunh yunh nzengc, yie zoux nyungc-nyungc naaic zuqc nzengc. Mbuo yiem ndiev naaic mbuo hnangv nor hnamv. Aav dangh mbuo hiuv duqv gorngv yie yaac mv dunh yunh nzengc liuz nor, mbuo hiuv duqv mbuo yaac mv dunh yunh nzengc. Aav dangh mbuo dorh daaih beiv gorngv, o, ninh yiem jiex njaaux naaic ninh gorngv ninh dunh yunh nzengc, ninh mv maaih hnyouv dorngc nyei. Yie naaiv yie haiz maaih dorngc camv gorngv nzunc tengx duqv mbuo nyei. Nor oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo horpc zuqc zoux zuqc nyei lorqc, mbuo horpc zuqc zoux longx, mbuo horpc zuqc ei Ging-Sou zoux. Mv baac Ging-Sou daaih gorngv ziangx mbuo baamh mienh naaiv mv dunh yunh nzengc, mbuo maaih ziangh hoc haih zoux dorngc. Dongh mbuo zoux dorngc naaiv mbuo haih zorc duqv longx daaih nor, dongh mbuo dorngc naaiv zorc longx daaih naaic gauh tengx duqv jiex ganh dauh, mv zeiz? Mbuo bieqc hnyouv taux naaic nyei. Mv zeiz gorngv orn hnyouv mbuo mingh zoux dorngc, mv zeiz lorqc. Mv zeiz dangh dengv taux mbuo mingh zoux dorngc lorqc. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih ziangh hoc zoux dorngc nyei. Mbuo zoux dorngc liuz mbuo tov Tin-Hungh nzaaux nzengc dorh mbuo nzuonx daaih. Liuz nor mbuo zuotc liuz mbuo mv duqv aengx zoux nzunc. Aeqv, liuz nor dongh naaic mbuo yaac haih mingh tengx duqv ganh dauh, gengh haih orn hnyouv duqv ganh dauh nyei nyei. Wuov eix leiz se hnangv nor oc. Se gorngv mbuo mv laengz taux naaic, liuz mbuo yaac mv zieqv taux gorngv mbuo haih maaih zoux dorngc nor, wuov mbuo kungx laaic duqv gorngv mbuo nyungc-nyungc zuqc nzengc nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo gorngv-baeqc bun mbuo ganh. Liuz ganh dauh yaac hiuv duqv gorngv naaic meih gorngv waac naaic mv zien. Ging-Sou yaac gorngv jienv nyei oc. Se gorngv mbuo mv laengz gorngv mbuo maaih haaix nyungc dorngc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv nyei oc. Bun mbuo gengh zieqv duqv norm fangx liuz nor, haaix zanc mbuo zoux dorngc, mbuo gengh zuqc buangh mbuo nyei wuov consequence nyei lorqc, zeiz nyei. Liuz nor, mbuo buangh liuz, Tin-Hungh hnangv haaix nor liuc leiz liuz mbuo, liuz nor mbuo haih zieqv duqv daaih dieh nzunc naaic mbuo haih dorh norm experience daaih longc, tengx mbuo yaac tengx ganh dauh. Da'faam norm zaux-kaqv, third step. Mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en. Mbuo mienh naaic gauh camv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih en longx haic bun mbuo, mv baac maaih ziex nzunc naaic mbuo zipv mv duqv, fai zipv mv nzengc. Zipv deix hnangv, zipv mv nzengc. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo za'gengh oix zuqc kaux nzengc oc. Mv baac maaih ziex nzunc naaic, mbuo mv bungx hnyouv nzengc naaic. Hnangv haaix nor mv bungx hnyouv nzengc? Maaih ziex nzunc naaic mbuo wuov zoux dorngc liuz fai maaih ziex nzunc naaic mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh oix zuqc longc mbuo nyei banh zeic bietv. Wuov couple weeks ago, yie caux Ceng Weiv mbatc mbiauz, yie mbuo gorngv taux naaiv jangx taux gorngv, mbuo maaih deix naaic leih Tin-Hungh gong fai mv zoux Tin-Hungh gong fai naaic, liuz nor mbuo haiz duqv da'nqaang bun mbuo, weic zuqc mbuo laaic duqv gorngv mbuo zuqc mingh bietv. Mbuo mv jangx taux gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo. Aeqv, mbuo oix zuqc wuov zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei liuz nor, mbuo yaac oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en. Mbuo se daaih haih daaih wuov zoux ninh nyei gong. Mbuo se daaih wuov mv zeiz bietv nyei fiem-fingx fai eix leiz oc. Da'yietv zieqv duqv gorngv Yesu daic naaiv, ninh wuov nzaaux nzengc mi'aqv. Za'gengh nzaaux nzengc yietc zungv mi'aqv. Aqv liuz, haaix zanc mbuo caux bouc fai haaix zanc mbuo gengh dorngc maaih zuiz naaic, mbuo zieqv duqv gorngv Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc. Mbuo kungx haih mingh tov liuz, mbuo kungx haih zipv ninh nyei en hnangv. Da'nyeic, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zipv ninh nyei en mv zeiz mauv gorngv mbuo ganh nyei banh zeic zoux. Maaih deix naaic mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux dorngc liuz nor, mbuo ganh zuqc aengx mingh bietv zoux zuqc. Zien nyei, ndau wuov mbuo dorngc mingh naaic mbuo zuqc mv duqv aengx zoux dorngc gaax mingh, mbuo zuqc ndo wuov tiuv mbuo nyei fiem-fingx, tiuv mbuo eix leiz. Mv baac zuiz, guangc zuiz nyei jauv naaic Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh nyei en hnangv haih zoux duqv hnangv. Mv gunv gorngv mbuo zoux ndongc haaix longx yietc seix mienh zoux, mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei en nor, ninh mv haih nzaaux nzengc mbuo zuiz. Mbuo kungx haih zoux duqv mbuo nyei buonc hnangv. Zoux liuz mbuo nyei buonc, liuz mbuo zuqc zipv nzengc Tin-Hungh nyei en. Liuz yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv haaix nor mbuo nyei maengc, Tin-Hungh bun mbuo daaih mbuo nyei cong-mengh, ndo wuov mbuo nyei banh zeic naaiv, Tin-Hungh bun mbuo daaih naaiv, ninh bun mbuo unconditionally. Ninh bun mbuo daaih, ninh mv zeiz gorngv jienv gorngv, meih zoux dorngc yie ziouc ndo wuov zorqv nzuonx. Orqc, mbuo mv dorh daaih longc, ninh yaac mv zorqv nzuonx. Mbuo mv dorh daaih longc naaic, mbuo mv henv hnangv. Hnangv mbuo nyei muscle nor, mbuo gorngv taux wuov orqc, mbuo dauh dauh maaih muscle nyei, mbuo longc jienv mingh nor ninh henv jienv mingh. Mbuo mv longc nor, dingc hnoi naaic ninh daaih mau jienv mingh aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh bun daaih wuov daaih yie naaic nyei orqc. Tin-Hungh ninh bun naaic, ninh bun unconditionally orqc. Liuz, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh daaih, Yesu daaih, ndo wuov nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz, Ging-Sou yaac hnangv nor gorngv oc, yiem Lomaa Sou da'8 zaang da'1 naaiv ninh gorngv, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz oc. Naaiv gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zoux dorngc liuz, mbuo mingh tov Tin-Hungh, ninh guangc zuiz bun mbuo nyei. Naaiv mv zeiz gorngv taux dingc zuiz lorqc. Yesu, Tin-Hungh naaic taux nqa'haav laai wuov, ninh siemv zuiz oc. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo yiem Yesu nyei buoz-ndiev naaiv, Yesu daaih ndaam nzengc mbuo nyei zuiz liuz aqv, mbuo ndorm muonz naaiv mbuo haaix dauh yaac haih zoux dorngc maaih zuiz nyei. Mv baac mbuo haih mingh tov ninh liuz ninh haih guangc mbuo nyei zuiz, mbuo haih zipv ninh nyei en liuz ninh haih nzaaux mbuo. Naaiv Ging-Sou naaiv mv zuqc dingc zuiz naaic dongh norm eix leiz oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dorngc liuz, mv baac mbuo maaih qangx, Yesu daaih liuz mbuo zipv ninh nyei en liuz nor haih nzaaux nzengc mbuo oc. Bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Aengx zoux haaix nyungc gauh camv naaic mbuo baamh mienh naaic, mbuo mv zipv nzengc ninh nyei en. Aengx liuz mbuo zoux dorngc liuz Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo, mv baac gauh camv naaic mbuo mv haih guangc mbuo ganh nyei zuiz. Mbuo dorh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv daaih ndorm muonz naaic ndoh jienv mbuo, aengx liuz naaic bun mbuo mingh zoux Tin-Hungh gong, mv baac hnangv gorngv mbuo nyei zaux naaic, mbuo ganh ndoh jienv mbuo ganh nyei fai oc, mv haih mingh nzengc. Aengx liuz nyei point naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv mbuo za'gengh zipv nzengc Tin-Hungh nyei en liuz nor, ninh za'gengh nzaaux nzengc mi'aqv nyei. Mbuo gengh oix zuqc bungx hnyouv mingh zorc tiuv benx siang wuov mienh gan zoux Tin-Hungh nyei gong aqv nyei. Mv duqv aengx wuov daaih ndoh mbuo. Yaac gorngv taux gorngv hnangv gorngv naaiv Ging-Sou zungv gorngv mv zuqc dingc zuiz, mv baac mbuo ganh dingc jienv mbuo zuiz nor, biux mengh gorngv naaic mbuo mv bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh. Yaac biux mengh taux gorngv mbuo za'gengh mv sienx nzengc gorngv Yesu daic naaic haih nzaaux duqv nzengc mbuo zuiz. Naaiv hnangv nor naaiv yaac wuov yietc nyungc zuiz dorngc Tin-Hungh nyei oc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo za'gengh mv bungx laangc, mbuo yaac za'gengh mv sienx nzengc gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic haih nzaaux duqv nzengc mbuo zuiz. Mbuo duqv jiex fai mbuo ziex dauh, mbuo zoux dorngc liuz zoux zuiz liuz mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mv baac in the back of mbuo mind, mbuo mv sienx fai mbuo zungv mv believe. Oc, liuz mbuo ndorm-ndorm muonz haaix zanc yaac daux gaux jienv daaih dongh norm zuiz, daux gaux duqv ziex hnyangx aqv. Hnangv jangx biux mengh taux hnangv gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh bun Yesu daaih daic yiem naaiv baamh gen nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz, mv baac mbuo se mv bungx hnyouv. Oc, hnangv naaic bun mbuo zieqv taux naaic liuz nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc taux ndo wuov hnangv kang naaic, tov Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv taux. Da'nyeic nyungc yaac mbuo mv haih guangc ganh dauh nyei zuiz oc. Liuz nor, Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, gorngv meih haih guangc ganh dauh zuiz nor, ndo wuov Tin-Hungh yaac haih guangc meih zuiz oc. Naaiv gorngv taux wuov Yesu njoux mbuo wuov oc. Ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic. Bun mbuo zieqv duqv naaiv, mbuo horpc zuqc zoux nyei lorqc kuv sic naaic, yie mv gorngv mv zeiz mv duqv zoux. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo mv zeiz gorngv mauv gorngv ih qaqv zoux kuv sic duqv njoux nyei. Mbuo zoux kuv sic horpc zuqc mbuo muangx mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo gan Yesu juangc maengc ziangh, zoux ei ninh horpc zuqc zoux. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv duqv njoux naaiv weic zuqc Yesu daic weic mbuo, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh njaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex oc. Naaiv dongh only way mbuo duqv save dongh naaiv oc. Titus, gorngv Lomaa naaiv oc, ninh gorngv taux Tin-Hungh bun mbuo nyei, jaa yie gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei ndo wuov gift la'haaix wuov oc. Weic zuqc Tin-Hungh ginv haaix dauh, ceix fuqv haaix dauh, ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Naaiv janx waac wuov gauh cing deix bun yie oc. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei gift and nyei call bun mbuo naaic ninh mv haih zorqv nzuonx fai ndo wuov mv cancel oc. Liuz mv haih withdraw, mv haih zorqv da'nqaang oc. Nor bun mbuo hnangv nor naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix meih mbuo daaih, Tin-Hungh bun ndo wuov cong-mengh mbuo, bun ndo wuov banh zeic meih mbuo. Liuz nor mv gunv gorngv mbuo zoux dorngc ndongc haaix, dongh deix cong-mengh, dongh deix banh zeic naaic mv tiuv nyei, yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo longc fai mv longc naaic, longc jienv mingh naaic ninh liouc jienv mingh oc. Mv longc naaic ndo wuov dieh hnoi ninh daaih zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Mv baac eix leiz se bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh zeix meih daaih naaic ninh bun jienv nyei, yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv. Liuz naaic ndo wuov bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, gorngv taux naaiv se weic zuqc maaih ziex nzunc naaic mbuo zoux dorngc fai mbuo zoux zuiz nor, mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh aqv nyei. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc liuz, mbuo caux ninh zoux horpc, ninh nzaaux nzengc mbuo, bangc ninh nyei en zorc mbuo, nzaaux mbuo daaih naaiv, dongh ninh bun nyei cong-mengh, ninh bun nyei zingh nyeic mv deix naaiv, se yiem jienv nyei, mbuo haih daaih daaih longc nyei. Mbuo nyei sin naaic mv cancel mbuo nyei gift nyei. Nyei point naaic dongh naaic oc, bun mbuo zieqv duqv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv hnangv nor naaiv nor, Tin-Hungh nyei ndo wuov za'eix mbenc daaih bun mbuo yiem jiez gorn wuov, mbuo se haih zoux nyei. Mv gunv gorngv mbuo yiem haaix bouc, mbuo nyei maengc naaic yiem haaix bouc. Liuz nor mv gunv dongh mbuo jiex daaih mbuo nyei maengc mbuo haiz mbuo ndo wuov mv zic zinh oc, fai mbuo haiz mv zic duqv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemc liuz Tin-Hungh haih dorh mbuo da'nqaang daaih fu-sux ninh nyei. Mv zaih oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mv zaih. Gauh camv naaic mbuo kungx laaic duqv gorngv mbuo ndo wuov mv haih, hnangv ih zanc mbuo yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, mbuo buangh zuqc ziex nyungc naaiv. Baamh gen naaiv ninh waaic jienv mingh, mbuo haaix dauh hiuv Ging-Sou gorngv taux oc, Yesu aav lamh nzuonx naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaiv waaic jienv mingh. Yie sienx gorngv ih zanc mbuo nyei baamh gen naaiv naaic mingh wuov ndaangc maengx naaic mv haih gauh longx jienv mingh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv ziangx nyei oc. Se gorngv mbuo za'gengh sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo yaac sienx naaic nyei. Hnangv mbuo mangc ih zanc mbuo nyei baamh gen naaiv naaic, haaix nyungc waaic jienv mingh hnangv oc. Baengc hlo jienv mingh, douz ziec jienv naaiv mingh. Mbuo mangc gaax mbuo douz ziec naaic hnangv nor, jiex daaih mv deix buo biei hnyangx, biei biaa hnyangx mbuo ganh nyei latv naaiv, ndo wuov hnyangx-hnyangx taux ndo wuov เดือน 8 เดือน 9 naaiv douz ziec oc. Ih hnyangx ziec deix, ih hnyangx naaic ziec camv jiex yiem mbuo naaiv. Mbuo nyei ndau naaic ziec camv jiex ih hnyangx oc. Hnangv haaix nor, mbuo deic-bung naaiv horngz jienv mingh, nqaai jienv mingh aqv. Zoux hnyouv nqaai jienv mingh, mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo longc nyei nyungc-nyungc naaiv oc, hnangv mbuo ndo wuov doqc sou mbuo hiuv taux science la'haaix, carbon dioxide, oxygen la'haaix naaic mbuo hiuv taux naaic nyei oc. Weic zuqc ziex nyungc naaic mbuo ganh zoux. Liuz, ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei deic-bung ih zanc naaiv nqaai jienv naaic, nqaai daaih naaic hnangv jangx mbuo doz youh daaih jienv nor, ninh yietv njiepc hnangv daaih ninh daaih ziec siepv gorngv fungc oc. Liuz nor bun mbuo sieqv duqv gorngv baamh gen naaiv lunc jienv mingh waaic jienv mingh aqv. Mv baac hnangv haaix nor, Tin-Hungh nyei za'eix ninh bun meih mbuo naaic maiv tiuv. Meih mbuo haih bangc naaic, meih mbuo haih mingh zoux naaic, meih mbuo ndau wuov haih fu-sux ninh nyei. Aqv fai mbuo kungx mauv minc zinh naaiv liuz mbuo nzauh heix gorx weic laaix naaiv baamh gen hnangv daaih liuz mv nzunc mbuo tiux jiex mingh tiux jiex daaih, ndau wuov lorz nyungc zoux lorz nyungc tengx, laaic duqv gorngv mbuo tengx duqv mbuo ganh nyei. Bun mbuo zuqc zieqv duqv gorngv baamh gen naaiv maaih norm ziangh hoc muotc nzengc aqv, mietc nzengc aqv oc. Mbuo kungx haih bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo kungx haih depend on ninh bun ninh nyei za'eix mbuo. Liuz nor, mbuo zieqv duqv naaic, mbuo zipv duqv naaic daaih, mbuo ei jienv zoux. Mv gunv gorngv jiex daaih mbuo ndorpc ndongc haaix camv, mbuo zoux dorngc ndongc haaix camv, ninh haih zorc mbuo daaih aengx da'nqaang zoux jienv mingh. Liuz nor mbuo haih bungx hnyouv yiem naaic. Aeqv, liuz hnangv nor naaic mbuo nyei maengc, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo maaih orn-lorqc, mv gunv gorngv mbuo nyei baamh gen haaix nyungc ndongc haaix waaic. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv tornado, nziaaux-zunc. Domh nziaaux-zunc daaih taux naaic biauv mbaang nzengc. Nziaaux-zunc naaic gu'nyuoz norm dorngx naaic safe nyei oc. Eye of the storm wuov oc. Mbuo baamh gen naaiv ih zanc lunc jienv mingh aqv. Mbuo gan jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh ninh maaih ziangx za'eix. Mbuo lorz buatc naaic, mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo maaih peace, maaih orn-lorqc. Liuz mbuo zieqv duqv gorngv baamh gen naaiv dangh baav hnangv. Mbuo mv zuqc nzauh heix gorx siangx lomh maiv doic zoux nyungc. Mbuo mv zuqc nzauh heix gorx mv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo hnangv mv nor hnamv, mbuo bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo haih maaih orn-lorqc, mbuo haih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo baamh gen ndongc haaix waaic, douz ziec ndongc haaix, lungh ndongc haaix opv, baengc ndongc haaix camv, mbuo daaih hiuv nyei Ging-Sou daaih gorngv ziangx taux Yesu nzuonx nyei ziangh hoc naaiv, baamh gen maaih ziex nyungc waaic nzengc oc. Liuz bun mbuo mv duqv surprise oc. Bun mbuo gengh zieqv duqv naaic. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zaih deix korv-fiqv haic, weic zuqc Tin-Hungh ninh mbenc ziangx bun mbuo, ndau wuov mbuo mv duqv jiez gorn zoux, mbuo zoux zaih deix, mbuo guangc deix ziangh hoc. Mv baac oix ndau wuov bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv yiem wuov zuov jienv mbuo nyei. Hnangv janx waac gorngv, better late than never oc. Zaih deix yaac gauh longx deix, mv duqv zoux oc. Zaih bun mbuo hnangv gorngv mbuo ih hnoi yietv daux gaux liuz aav dangh daic nor, gengh zaih mi'aqv, mv duqv zoux oc. Mbuo mv oix, mbuo mv oix hnangv nor. Aqv liuz nor, zaih deix yaac ndau wuov gauh longx deix liuz mv duqv zoux oc. Liuz nor da'feix kang, maaih i kang hnangv nzengc oc, da'feix kang. Gorngv taux naaiv mbuo oix zuqc guangc ganh dauh nyei zuiz oc. Mbuo za'gengh ndau wuov weic zuqc hnangv haaix nor, mbuo jiex daaih gorngv taux naaiv gorngv mbuo kungx zoux dorngc liuz Tin-Hungh kungx guangc mbuo nyei zuiz hnangv. Mv baac maaih ziex nzunc ganh dauh zoux dorngc mbuo, mbuo mv haih guangc ganh dauh nyei zuiz. Da'yietv, janx waac gorngv grief. Grief naaic hnangv gorngv mbuo jiex daaih wuov duqv ndortv liuz haaix nyungc oc. Ndortv se hnangv gorngv mbuo hmuangv doic ndortv fai haaix dauh ndortv liuz mbuo maaih you-nzauh daaih, mbuo oix zuqc guangc grief liuz naaic, mv zuqc, oix zuqc mv zuqc yietc liuz nyiex jienv. Da'nyeic naaic guilt oc, hnangv gorngv mbuo zoux dorngc zuiz in the past, mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh, oix zuqc guangc nqoi. Da'faam nyungc naaiv grudge. Grudge naaiv se gorngv taux hnangv gorngv nzorng ganh dauh. Ganh dauh zoux dorngc bun mbuo liuz, mbuo yietc liuz nzorng jienv ninh mbuo. Mbuo guangc ninh mbuo zuiz naaic gauh camv naaic, mbuo duqv gorngv jiex nyei oc. Mv zeiz gorngv mingh tengx ninh mbuo, mv baac gauh camv tengx mbuo oc. Weic zuqc mbuo mv guangc ganh dauh zuiz nor, mbuo hnyouv im, mbuo qiex jiez, mbuo mv duqv taaih baengh, mbuo yaac mv haih focus dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei wuov. Maaih deix naaic ninh mbuo zoux dorngc bun mbuo, mbuo zungv buatc mv horpc zuqc guangc bun ninh mbuo lorqc. Mv zic duqv guangc bun ninh mbuo lorqc. Mv baac mbuo zuqc guangc weic laaix haaix nyungc? Mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, Yesu. Yesu ninh hnangv haaix nor ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zoux mbuo nyei zuiz naaiv, Yesu zic duqv guangc bun mbuo nyei, horpc zuqc nyei. Mbuo ndongc naaiv waaic oc, Yesu zungv guangc mbuo. Mbuo gan ninh, mbuo zuqc zoux ei ninh, mbuo yaac zuqc guangc bun ganh dauh. Matv^taai Sou da'6 zaang 14, 15 ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv liuz nor bun mbuo aqc nyei oc, mv baac mbuo zuqc guangc ganh dauh nyei zuiz. Mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Nzaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. Naaiv Ging-Sou nyei waac liuz mengh nyei oc. Mv zuqc gorngv nyei camv oc, mbuo bieqc hnyouv naaic nyei. Ging-Sou ziouc hnyouv hnangv nor gorngv bun mbuo, hnangv jiex yie gorngv nor, se gorngv mbuo mv guangc bun ganh dauh nor, mbuo ganh mv duqv baengh orn gauh camv naaic. Hnangv gorngv yietc dauh hnangv nor, mbuo nzorng mv baac nzorng deix baav, yie jangx taux nzorng. Hnangv gorngv maaih camv dauh daaih nor, mv nzunc meih jangx liuz dauh, dangh meih jangx dauh, dangh jangx dauh, meih hnyouv naaic nduov muonz kungx buih qiex jiez dauh, qiex jiez wuov dauh hnangv oc. Mbuo oix hnangv nor fai oc? Kouv, hnangv bueix mv njormh. Maaih ziex dauh naaic lungh muonz ninh gorngv ninh bueix mv njormh, weic zuqc ninh dorngc deix jauv daaih buih nyei. Haaix dauh zoux dorngc qiex jiez daav za'eix gorngv oix zuqc aengx hnangv nor zoux bun ninh da'nqaang oc. Zoux duqv nyei lorqc. Meih mbuo zoux liuz nor, mbuo caux ninh mbuo daaih dorngc fih hnangv nyei oc. Liuz yaac tengx duqv mbuo setv mueiz naaic. Ging-Sou waac gorngv guangc ninh mbuo zuiz. Nqa'haav laai da'hmz oc, mbuo oix zuqc nduov wuov courageous, mbuo mienh waac nor gorngv fai, daamv, bungx jienv daamv oc, zungx jienv daamv, mangc wuov ndaangc, mangc wuov ndaangc fai nduov wuov janx waac gorngv face the future, yangh jienv mingh wuov ndaangc aqv. Gengh zungx daamv mingh wuov ndaangc, maaih sienx fim, longc sienx fim nyei daamv ziangh mingh wuov ndaangc. Oix zuqc hnangv nor. Mbuo jiex daaih naaiv maaih ziex nyungc naaiv, mbuo zuqc zieqv duqv. Zieqv duqv liuz, nduov wuov tov Tin-Hungh guangc liuz, zorc liuz mbuo, mbuo oix zuqc naamx mingh wuov ndaangc aqv. Mv zeiz kungx yiem jienv naaiv hnangv. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo, yie oix longc la'guaih joux aqv, mbuo ziangh exist hnangv fai mbuo ziangh naaiv maaih nduov wuov purpose nyei oc. Mbuo ziangh jienv yiem naaiv, naaiv maaih gorn-baengx yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo zoux ninh nyei gong fai aqv. Mbuo ziangh jienv yiem naaiv, naaiv gorngv daaih nduov wuov haiz mv kuh muangx lorqc, mv baac mbuo ziangh jienv zuov jienv daic hnangv fai? Mbuo mv maaih haaix dauh oix ziangh jienv naaiv baamh gen zuov jienv daic hnangv oc, maiv lamh hnamv. Nduov wuov, Tin-Hungh ninh mv zeiz oix bun mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh naaiv maengc zuov jienv daic hnangv, mv zeiz hnangv nor. Ninh oix bun mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen maaih lamh hnamv nyei, maaih ninh nyei gong zoux oc, haih tengx ganh dauh, haih zoux ziex nyungc fu-sux ninh. Naaiv Tin-Hungh nyei mauv yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor, oix bun mbuo zieqv duqv liuz hnangv nor naaiv mbuo cingx daaih, nduov wuov, ih hnoi gorngv taux mv deix Ging-Sou mangc taux naaiv oix bun mbuo zieqv duqv. Yietc nyungc yietc dauh mienh yiem Ging-Sou yietc nyungc nyungc zeiv, ninh buangh zuqc ndongc haaix kouv liuz setv mueiz ninh aengx hnangv haaix nor mingh wuov ndaangc oc. Yopv oc, Yopv. Naaiv Ging-Sou ndaauv nyei liuz nor, nduov wuov yie nzutv nor gorngv ga'deix hnangv ninh gorngv taux, nduov wuov, Yopv naaic ninh hnangv nor, ninh buangh zuqc ndongc haaix kouv liuz, ninh longc ninh nyei maengc, ninh mingh lorz Tin-Hungh oc. Liuz ninh lorz Tin-Hungh yiem daux gaux. Liuz ninh gorngv taux gorngv mbuo nyei zuiz, mbuo nyei zuiz yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nyei zuiz yiem mbuo nyei biauv. Zoux hnyouv mbuo nyei zuiz yiem mbuo nyei biauv. Maaih ziex nzunc mbuo biauv zong maaih ziex nyungc weic laaix mbuo maaih nyei fai mbuo zoux nyei naaic haih dorh mbuo mingh zoux dorngc. Liuz mbuo zieqv duqv deix, mbuo zuqc zorqv gaengh guangc oc. Liuz nor zorqv gaengh guangc, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv nor naaiv mbuo haih guangc dongh mbuo jiex daaih zoux dorngc wuov oc. Ninh dorh daaih beiv taux gorngv mbuo haih guangc jiex daaih mbuo zoux dorngc hnangv wuom jiex jouh ndiev nor oc. Hnangv mbuo mangc ndau ndoqv wuom naaic ninh jiex liuz jouh ndoqv, jouh ndoqv liuz nor ninh mv da'nqaang oc. Mbuo, ninh dorh daaih beiv mbuo zoux dorngc nyei naaic oix zuqc hnangv nor oc. Liuz hnangv nor, se gorngv hnangv nor liuz nor mbuo nyei maengc naaiv, nduov wuov njang daaih hnangv mba'hnoi cuotv oc, taux nduov wuov gu'nguaaic, nduov wuov nunh nyei ziangh hoc wuov, hnangv mba'hnoi ziux njang jiex yiem gu'nguaaic wuov. dauh la'aanx wuov oc. Aeqv, liuz mv gunv gorngv hmuangx hnangv ih zanc nor hmuangx, mv baac mbuo nyei maengc haih ziux njang hnangv lungh ndorm njang mba'hnoi cuotv nor oc. Aeqv, liuz hnangv nor naaiv mbuo se daaih maaih zungx jienv daamv, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Zoux hiuv hnangv nor, mbuo mangc Njopv nyei maengc naaiv, ninh buangh zuqc ndongc naaiv kouv, mv baac setv mueiz naaic haih gorngv duqv deix waac yiem ninh nyei maengc, ninh zungv aengx maaih lamh hnamv nyei. Mbuo gauh camv nor, yie sienx gorngv mbuo naaiv mbuo mv duqv buangh jiex ndongc Yopv wuov. Yopv nyei maengc ninh ndortv ndongc haaix camv oc. Naaiv gorngv taux naaiv se bun mbuo zieqv duqv gorngv Ging-Sou naaiv, time and time Ging-Sou naaiv maaih nyungc zeiv, maaih ziex dauh longx bun mbuo, bun ziex dauh naaic hnangv jangx gorngv nor maaih second chance. Maybe maaih ziex nzunc naaic zungv gauh camv second chance oc. Liuz, hnangv haaix nor mbuo mangc taux yiem Ging-Sou naaiv mbuo mangc hnangv nor, Abraham naaic mbuo gorngv ninh naaic mbuo lingh wuonh nyei ong-taaix-ngaeqv. Ninh zoux haaix nyungc? Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac bun ninh mbuo, ninh mbuo zungv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh heuc ninh auv, ninh auv heuc ninh caux ninh nyei bou bueix, weic zuqc ninh mbuo oix maaih guaax daaih, ninh ganh daav ninh za'eix zoux. Oc, ninh aengx hnangv nor zoux, ninh dorh ninh auv mingh, mbuo bun, se gorngv naaic ninh nyei muoc, gorngv nduov Janx, mbuo mangc naaic, ninh mv gunv gorngv Tin-Hungh laengz ziangx ninh zoux ndo wuov ong-taaix-ngaeqv bun ziex ndo wuov fun-faqv buangv nzengc naaiv lungh ndiev weic laaix ninh cuotv, mv baac ninh zungv zoux dorngc. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh zungv haih longc ninh, haih dorh ninh. Liuz bun mbuo zieqv duqv naaic, Mose hnangv nor daix mienh, daix liuz mienh ninh mingh yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx. 40 hnyangx Tin-Hungh zungv njoux ninh cuotv, aengx longc ninh, dorh ninh mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Oc, mbuo ih zanc buangh zuqc yiem naaiv dongh mv deix baengc naaiv mbuo diev duqv juqv sic haaix nyungc oc. Mbuo dorh mingh beiv mangc gaax ninh mbuo 40 hnyangx. Bun mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv gunv mbuo buangh zuqc dongh ih zanc naaiv dangh baav naaiv, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei ngaengc waac mv guangc mbuo. Shelter oc. Yie buatc fin-saeng Die Fungx norm wuov post cuotv daaih, dongh dauh Pastor David Jeremiah, ninh gorngv taux shelter wuov. Oc, ndau yie mangc naaic buangh zuqc naaic, ninh longc nyungc zeiv gorngv taux Tin-Hungh shelter. Ih zanc norm ziangh hoc shelter naaic se hnangv jangx gomv biauv daaih goux mbuo oc. Mbuo ih zanc yiem jienv biauv naaiv benx hnangv jangx shelter, mv haih mingh haaix. Mv baac bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Mbuo yiem jienv biauv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ninh zoux gong yiem mbuo, zorc mbuo, njaaux mbuo, tengx mbuo. Nor bun mbuo dauh dauh zieqv duqv naaic, bun mbuo bangc norm ziangh hoc dongh haaix nyungc mbuo haih zoux wuov, doqc Ging-Sou gauh camv deix fai, daux gaux gauh camv deix fai, hoqc dongh wuov haaix nyungc mbuo maiv qangx hoqc wuov fai, bangc norm ziangh hoc longc naaiv ceix mbuo ganh dongh mbuo haih zoux nyei wuov. Mv zeiz yiem biauv ndo wuov gamh nziex oc, liuz yietc nyungc mv zoux. Hnangv nor setv mueiz ndo wuov Tin-Hungh ndo wuov oix tengx mbuo, mv baac mbuo mv tengx mbuo ganh zoux mv duqv oc. Mbuo yaac buatc hnangv gorngv Jonaa, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh yaac shelter ninh yiem buo hnoi yiem wuov mbiauz oc, ga'sie ndoqv. Setv mueiz hnangv nor, Tin-Hungh aengx dorh ninh daaih nqaang daaih zoux zunh kuv fienx ndongc haaix oc. Camv dauh nyei oc. Ging-Sou naaiv mbuo doqc jienv mingh nor, mangc buatc ziex dauh nyei Tin-Hungh ndo wuov bun second chance ninh mbuo, zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo. Dongh mv deix nyungc-nyungc naaiv hnangv mbuo mangc Hipv^lu Sou 11 zaang nor, ninh gorngv taux mv deix benx ndo wuov lingh wuonh nyei bieiv dongh mv deix oc. Nyungc yie gorngv naaiv haaix nyungc, hnangv jaax yie gorngv nor, bun mbuo bieqc hnyouv taux haaix nyungc? Yie mv zeiz mingh dengv taux mbuo zoux zuiz, mv baac yie kungx oix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, doix zuqc mbuo zoux liuz, mbuo maaih second chance, Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz nyei. Mv baac mbuo yaac maaih consequence nyei oc. Liuz, bun mbuo guangc zoqc jienv njiec, mbuo zuangv jienv Yesu mingh yietc hnoi zuangv deix, mv baac mbuo naaiv mv haih duqv nyunh nzengc, mv gunv mbuo ndongc haaix zoux oc, mv baac ndo wuov haih dorngc nyei. Mv baac mv duqv bun laaix mbuo dorngc nyei daaih ndoh jienv mbuo liuz za'naaic mv haih lorz mv buatc Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo wuov, liuz haih daaih nqaang daaih lorz duqv buatc. Liuz bun mbuo mangc yiem Ging-Sou. Jiez gorn wuov yie gorngv taux Bide oc. Liuz aqv, ih zanc naaiv Yesu hnangv naaiv gorngv, mbuo jangx duqv nyei, dongh Yesu daic liuz ninh aengx da'nqaang daaih, dongh ninh mv gaengh faaux tin-dorngh wuov. Liuz aqv, dengh sieqv dorn Maa^li^yaa mbuo oc mingh taux buatc. Liuz, ndau wuov fin-mienh daaih taux mbuox ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh nyei sai-gorx liemh Bide mbuox, Yesu oix mingh Gaa^li^li ndaangc meih mbuo. What's the significance? Bun mbuo zieqv duqv, zieqv duqv buatc naaiv haaix nyungc? Fin-mienh zoux haaix nyungc mbuox Maa^li^yaa mbuo deix sieqv dorn? Ninh gorngv heuc, Meih mbuo zuqc mingh mbuox meih sai-gorx. Bide naaic mv zeiz ninh sai-gorx. Mv baac ninh aengx lengc jeiv nyei gorngv jienv Bide nyei mbuox. Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh zoux haaix nyungc mbuox fin-mienh hnangv nor gorngv? Oix bun mbuo zieqv duqv gorngv, Yesu zieqv duqv gorngv Bide ninh zoux dorngc ndongc haaix, ninh hnyouv mun ndongc haaix. Liuz aqv, Yesu oix bun Bide zieqv duqv gorngv ninh korv-lienh wuov dauh, ninh hnamv wuov dauh, ninh lengc jeiv nyei zungv aengx neqv taux ninh nyei mbuox, aengx gorngv taux ninh nyei mbuox. Liuz aqv, hnangv nor, yiem naaic jiex mingh liuz, Bide, 50 hnoi nqa'haav maengx ninh hnangv nor, ninh mbuo jiez gorn zunh doz, maaih 3000 dauh mienh sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv Bide ninh zoux dorngc liuz, setv mueiz Tin-Hungh zungv haih longc ninh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic, dorh mienh sienx Tin-Hungh camv gormx fungc aqv. Mv baac ninh mv zeiz dorh naaic norm ziangh hoc dongh Bide zoux duqv longx jiex wuov mingh ceng Bide oc. Ninh zieqv duqv gorngv Bide zoux dorngc nyei ziangh hoc wuov, ninh zungv caux Bide jiu tong nyei wuov, bun mbuo buatc taux yiem wuov Yo^han Sou 21 wuov, Yesu aengx da'nqaang daaih liuz, Bide mbuo yiem wuov mbaac mbiauz. Naaiv dongh wuov Yesu daic liuz ninh nduov paan nangh daaih mv baac ninh mv gaengh faaux tin-dorngh wuov oc. Liuz aqv, ninh aengx mbuox wuov deix hnangv haaix nor mbaac mbiauz, zorqv duqv mbiauz daaih ninh caux wuov deix yiem wuov nyanc hnaangx oc. Liuz aqv, ninh buangh Bide ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv naaic gaax Bide, Bide aac, meih hnamv yie fai? Naaiv Yesu naaic ninh oc. Bide hnangv nor dau. Bide gorngv, Aac. Ninh gorngv, Yes, Lord. Liuz Bide aengx gorngv taux gorngv, You know I love you. Ninh gorngv mbuox Yesu, Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Liuz Yesu hnangv nor gorngv, Yesu gorngv hnangv nor naaic, nduov wuov, tengx ninh uix ninh nyei ba'gi yungh oc. Liuz aqv, Yesu aengx naaic nzunc, ninh gorngv, Simon aah, do you love me? Bide aac, meih hnamv yie nyei fai? Liuz Bide aengx dau, Yes, Lord. Ninh aengx gorngv taux, You know I love you. Bide aengx gorngv, Aac, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Liuz Yesu aengx gorngv, Hnangv nor naaic, tengx yie liuc leiz taux nyei ba'gi yungh. Liuz aengx da'faam nzunc Yesu aengx naaic gaax ninh, Simon, son, do you truly love me? Mv nzunc naaiv Bide hnyouv mun qiex jiez oc, weic zuqc Yesu naaic ninh buo nzunc aqv. Liuz ninh gorngv, Lord, you know everything. You know that I love you. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih hiuv nzengc nyungc-nyungc, meih hiuv duqv gorngv yie hnamv meih nyei. Liuz Yesu gorngv, Hnangv nor nor, meih mingh liuc leiz fu-sux nyei ba'gi yungh. Yesu ziouc hiuv hnangv nor mingh naaic Bide ndongc naaiv camv, naaiv buo nzunc, bun mbuo jangx duqv jiez gorn, jiez gorn wuov mbuo gorngv taux haaix nyungc. Dongh zinh ndaangc janx-baeng zorqv Yesu mingh wuov, janx-baeng daaih naaic ninh, naaic gaax ninh gan Yesu fai? Ninh mv laengz oc, ninh deny Yesu buo nzunc oc. Liuz ih zanc Yesu hnangv nor, Yesu aengx da'nqaang daaih aengx bun ninh chance to confirm, reaffirm ninh hnamv Yesu. Ninh zinh ndaangc duqv laengz dorngc, ninh duqv zoux dorngc, ninh gamh nziex hnyouv faix. Zinh ndaangc ninh mv duqv laengz Yesu. Ih zanc Yesu da'nqaang daaih lorz ninh, naaic ninh buo nzunc meih hnamv yie nyei fai? Ninh bun chance Bide zoux longx zoux horpc oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo mv laengz ninh. Maaih ziex nzunc mbuo horpc zuqc zoux mbuo mv zoux, mbuo zoux dorngc. Mv gunv gorngv ndongc haaix hnangv Bide nor, Yesu ninh zungv aengx da'nqaang daaih lorz mbuo. Ih zanc ni, mbuo ni maaih deix Yesu daaih taux heuc mbuo nyei fai? Zinh ndaangc meih mbuo duqv zoux dorngc liuz, maybe ih zanc Yesu daaih taux ngaengv mbuo nyei hnyouv gaengh naaic gaax mbuo hnamv ninh nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor laengz? Mbuo dauh dauh, yie sienx gorngv hnangv Bide nor, mbuo laengz gorngv mbuo hnamv Yesu nyei. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv zaih mbuo zoux dorngc naaiv, Yesu naaic ninh bun mbuo qangx caux ninh zoux longx, dongh mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh mv guangc mbuo, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Ninh hnamv haic mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh en za'gengh hlo haic bun mbuo. Ih hnoi nyei message oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei mv duqv laaix naaic oc, weic zuqc Tin-Hungh haih bun qangx mbuo, haih njoux mbuo, haih dorh mbuo da'nqaang. Ninh mbuo maaih second chance nyei oc. Liuz mbuo zuqc zuotc liuz mv duqv aengx zoux dorngc jienv mingh. Liuz mbuo zuqc zuotc dongh mbuo zoux dorngc wuov liuz nor, mbuo dorh daaih haih tengx ganh dauh, haih zoux ninh nyei gong. Hnangv Yesu mbuox Bide nor, hnangv nor mbuo hnamv ninh nor mbuo zoux haaix nyungc? Dorh ninh nyei yungh oc, dorh mbuo ndo wuov Giduc nyei ndo wuov naamh nyouz. Se gorngv mbuo hnamv Yesu, Yesu oix mbuo hnangv Bide nor, tengx ganh dauh, dorh ganh dauh. Ndo wuov, mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux weic mbuo nyei deic-bung baengc. Mbuo daux gaux weic mbuo ndo wuov douz ziec nyei jauv, California, Oregon caux Washington gauh camv jiex naaiv West Coast. Ih hnyangx naaiv nor, yaac buatc lengc camv gorx douz naaic. Ndo wuov maaih deix nor daaih sienx gorngv naaic maaih deix janx baac baac buov ninh mbuo yaac zorqv duqv deix janx nyei oc. Mbuo yaac mv hiuv duqv za'gengh muonc hnangv haaix nor. Mv baac mbuo zuqc daux gaux bun mbuo Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc zuiz mbuo dauh dauh, bun mbuo Tin-Hungh zorc mbuo deic-bung longx liuz, bun mbuo yaac hnangv jang yie gorngv nor, zieqv duqv mbuo nyei gong buonc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv gunv gorngv mbuo deic-bung naaiv douz ziec jienv, mv baac mbuo haih bungx hnyouv fu-sux ninh. Se gorngv ei mbuo baamh mienh nor, mbuo gamh nziex oc. Mbuo gamh nziex mbuo nyei buonv-sin, mbuo gamh nziex mbuo nyei biauv zong, mbuo gamh nziex ziex nyungc mun waaic ndortv. Weic laaix mbuo gamh nziex naaiv nor, zoux bun mbuo haih mau, haih kuonx, haih kouv. Mv baac mbuo daux gaux weic bun Tin-Hungh, bun mbuo zieqv duqv gorngv, ndo wuov mbuo haih fu-sux ninh, mbuo hnyouv yaac maaih baengh orn liuz, ndo wuov mv zuqc gamh nziex. Mv gunv haaix nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih hingh duqv jiex nzengc. Liuz setv mueiz mbuo haih caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Bun mbuo daux gaux naaic, yaac caux bun mbuo daux gaux taux mbuo mienh gox mienh maaih ziex dauh laaix naaiv daaih yaac butv baengc gauh camv, yaac ninh mbuo yaac nzauh. Yietc dauh se ndo wuov fu'zoih oc. Tov mbuo jiu-baang doic, mbuo mv haih mingh mangc ninh mv baac call oc. Call ninh liuz caux ninh daux gaux yiem wuov phone. Ninh naaic ninh za'gengh nzauh yaac maiv haaix dauh tengx ninh, ninh mv hnangv doic. Ninh hnyouv huaang, ninh hnyouv nzauh. Ndo wuov, yie hnamv daaih hnangv gorngv yie njiec mbuo, ndo wuov ninh daaih ndorm ndorm muonz call wuov deix. Liuz zanc ninh yaac call yie, ninh call daaih ninh gengh njunh jienv. Gaax korv-lienh gorngv mv baac mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih zoux haaix nyungc tengx ninh oc. Mbuo za'gengh haih daux gaux hnangv. Mv baac mbuo hnangv gorngv yiem leiz-baaix naaiv mbuo call jienv deix ninh, mbuo tengx ninh daux gaux jienv deix nor, ndo wuov ninh haiz jienv deix mbuo nor, ndo wuov gauh orn duqv deix ninh hnyouv oc. Liuz deix naaic mbuo haih zoux nyei, dongh haaix nyungc mbuo haih zoux wuov deix mbuo zoux naaic oc. Mangc gaax aengx maaih wuov a'kaa liuz maaih haaix nyungc fai njiec yie bungx ndortv nor gorngv. Ih zanc nor, ndo wuov, a'hnoi duqv haiz ninh gorngv, ndo wuov, ninh mbuo naaiv aqc nyei, ndo wuov, a'hnoi nor tengx bung gorngv laengz jienv mingh tengx ninh mbuo oc. Mv baac ih zanc nor, ndo wuov, deix gorngv gorngv nor, ninh mbuo aengx liemh baengx wuov deix jienv zoux nyauv oc. Liuz an daux gaux weic laaix fei orn dorc naaiv oc. Mbuo mbenc gong-mienh la'haaix mbuo yaac oix zuqc taux jienv liuz mangc gaax. Hnangv nor mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih daux gaux liuz. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo lengc jeiv nyei, yie mbuo yiem EC jiu-baang nyei naaiv Seattle ih zanc yie mbuo fungx norm ziouc bun Ziouv. Yie mbuo baamh gen, yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo yiem dangx baav hnangv, maaih ziex nyungc baengc cuotv daaih yaac maaih douz zieqc yiem naaiv. Tov Ziouv tengx mborqv douz nyei wuov deix, bun ninh mbuo haih zoux duqv hingh dongh ninh mbuo zoux nyei buonc, yaac bun ninh mbuo mv zuqc mun yaac mv zuqc ndortv hnyouv maengc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv norm baamh gen naaiv maaih win-wangv, maaih ziex nyungc hoic yie mbuo, bun yie mbuo mienh gox mienh dongh diev mv duqv haih butv baengc wuov deix wuov, bun ninh mbuo yiem biauv mv duqv mingh haaix. Yie mbuo daux gaux taux yie mbuo Janx-Aa^kaa mienh muoz yiem Janx-Lauv deic-bung weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc hoic, ninh mbuo zuqc laangz zaangc mienh, ninh mbuo zuqc hungh jaa zoux ziex nyungc orqv bun ninh mbuo, hoic ninh mbuo, ninh mbuo yaac gengh doh naanc kouv naanc, maiv haaix dauh tengx ninh mbuo. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc Ziouv zoux ninh mbuo njoux Ziouv, ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv bun ninh mbuo maaih za'eix, tov Ziouv bun ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei haih lorz duqv buatc za'eix daaih fu-sux meih, yaac haih lorz duqv buatc ninh mbuo nyei buonc yiem naaiv baamh gen oix zuqc hnangv haaix nor yiem, oix zuqc mingh yiem haaix, oix zuqc zoux haaix nyungc. Yaac tov jiu-baang, ziex norm jiu-baang yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung korv-lienh taux ninh mbuo, yaac haih jiu tong taux ninh mbuo, yaac haih liuc leiz taux ninh mbuo, Ziouv aac. Yie mbuo daux gaux taux Fu'zoih Youz Ong oc, Ziouv aac. Ninh mv maaih hmuangv doic yiem naaiv baamh gen tengx ninh. Ih zanc ninh yaac gox aqv. Ninh yaac maaih mba'nziu baengc, ninh yaac maaih nzauh nyei baengc. Ninh za'gengh maiv lamh dorngx kaux. Maaih ziex nzunc ninh korv daaih ninh ganh njunh jienv. Tov Ziouv caux ninh dongh yiem. Ziouv zeix ninh daaih, Ziouv zieqv duqv gorngv ninh nyei maengc taux haaix bouc horpc zuqc nzuonx caux Ziouv yiem. Tov Ziouv liuc leiz taux ninh nyei maengc, yaac taux ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn yaac hngongx, mv haih zoux haaix nyungc, mv haih zoux gong, yaac bangc zuqc ninh, yaac bangc zuqc Ziouv. Tov Ziouv liuc leiz taux ninh mbuo i dorn-diex, bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, bun ninh mbuo maaih baengh orn. Yie mbuo fungx nyungc-nyungc bun Ziouv. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen. Ziouv yaac bun ziangx za'eix yie mbuo. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo maaih yie mbuo gong buonc zoux, bun yie mbuo dauh dauh haih lorz duqv buatc, liuz bun yie mbuo dauh dauh haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc nyei baamh gen naaiv maaih ziex nyungc orqv yiem naaiv. Yaac mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, bun yie mbuo haih bangc Ziouv Tin-Hungh nyei en dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Liuz bun yie mbuo dongh haaix nyungc yie mbuo zoux dorngc liuz, bun yie mbuo haih zieqv duqv, yaac bun yie mbuo haih nyiemc zuiz, bun yie mbuo haih tiuv yie mbuo nyei maengc daaih caux Ziouv zoux longx, bun yie mbuo haih guangc ganh dauh nyei zuiz hnangv meih guangc yie mbuo zuiz nor. Bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv ceng duqv taaih. Liuz bun yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, gan longx Ziouv. Mv gunv gorngv yie mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor yaac Ziouv zungv zoux Ziouv gunv naaiv baamh gen yaac gunv tin-dorngh gunv jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong, ndorm-ndorm muonz-muonz bieqc cuotv, mv zuqc gamh nziex. Lengc jeiv nyei, yie mbuo maaih ziex dauh mienh gox mienh, yie mbuo yaac maaih baengc ih zanc douz aengx zieqc daaih maaih da'sioux hoic zuqc dongh maaih mba'nziu baengc maaih ziex nyungc. Tov Ziouv ziex goux taux yie mbuo dauh dauh yietc zungv. Yie mbuo ndorm muonz bieqc cuotv zoux gong, liuz bun yie mbuo da'nqaang daaih gapv doic yiem dien norm leiz-baaix, yie mbuo fungx yie mbuo nyei jiu-baang yietc zungv bun Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo maaih orn-lorqc, bun yie mbuo maaih baengh orn. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.